Arsaq saq-ir-eu nan, arsaq saq-ir aryamq keuvni nawr sheuqkeuv naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Haeq ngaq ma aryamq ya lafkhoer nawq lafkhoer danqbae ma. Yawshawr sar nawr ngaq ma nae jawr nae siq nae aqsiq lavshuq saqlar-eu jeq maqngeur maqjaq-iq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taeq caev ma. Dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Taqguv dae, ngar nawq nae jawr ma. Ngar taqpaq, ngar nawmaf Miqyaer pyeuf ma. Ngar nawq-anr ghaq bif-awr nae, ngar cawba ma. Ngar nawmaf-anr hawpir-awr, ngar cawba naeq-eu ma. Ngar nawmaf-anr hawpir-awr, ngar kakhof naeq-eu ma. Tiqpov siq. Taqguv dae, ngar nawq nae jawr ma. Ngar taqpaq, ngar nawmaf Miqyaer pyeuf ma. Ngar nawq-anr ghaq bif-awr nae, ngar cawba-eu ma. Ngar nawmaf-anr hawpir-awr, ngar cawba naeq-eu ma. Ngar nawmaf-anr hawpir-awr, ngar kakhof naeq-eu ma. Miqyaer gharduq-iq, Miqyaer gharduq-iq, ir-awr taq navler. Miqyaer gharduq-iq, Miqyaer gharduq-iq, nuijan aqdan bae-awr Yeqsur lof-aer ir-awr. Miqyaer gharduq-iq, Miqyaer gharduq-iq, sar ngae keuvni-iq, ngaeqcaeq-awr ir ma. Yeqsur gharduq ngaq ir ma. Jaqlaf tserbyaeq ya, yawlaeq tserbyaeq tser-awr, maqmeuq tser dawqtawv, maqmeuq tser dawqtawv, aqdui ir-awr maqnavler, aqdui ir-awr lawrsanr yawr-ir. Miqyaer gharduq-iq, Miqyaer gharduq-iq, ir-awr taq navler. Miqyaer gharduq-iq, Miqyaer gharduq-iq, nuijan aqdan bae-awr Yeqsur lof-aer ir-awr. Miqyaer gharduq-iq, Miqyaer gharduq-iq, sar ngae keuvni-iq, ngaeqcaeq-awr ir ma. Yeqsur gharduq ngaq ir ma. Jaqlaf tserbyaeq ya, yawlaeq tserbyaeq tser-awr, maqmeuq tser dawqtawv, maqmeuq tser dawqtawv, aqdui ir-awr maqnavler, aqdui ir-awr lawrsanr yawr-ir, aqdui ir-awr maqnavler, aqdui ir-awr lawrsanr yawr-ir. Aqmeq, aqmeq. Miqyaer gharduq ir-awr maqnavler-a lawq. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Haeqgar Kalizaq mur sheuqghae-eu saqlaq saqlaq ma deuq gharduq noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar caw ma lawq. Yaerdawq kawq-anr pawnae tsovtsav-awr nae mrnaeq-eu Kalizaq armur deuq khawfni 30 mur arghaq jawr mae-a lawq. Maqawq ya-a lawq. Kalizaq armur yasheuq ghae ngae tiqjawr, Miqyaer jawrgar nae, Miqyaer nae yasiq tsawrganr maqbif naeq-awr ni sheuqghae maqawq ya-a lawq. Teumirnae haeqgar noeqkeuv-awr nae, Kalizaq armur sheuqghae saqlaq saqlaq ma deuq tiqkawv lof-aer tersar lof-aer guiqlanq shar caw ma-a lawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Haeqgar Kalizaq armur sheuqghae nawq-eu yaqkhaer nawq-eu yawbo yawsanr deuq gharduq noeqkeuv mya Miqyaer-or. Haeq Kalizaq armur yasheuq ghae ngae tiqjawr maqawq ya, ghawqmya jeq, nuinoeq khawf ghawqmya jeq, gardzaq garkawv ghawqmya jeq yatanq puq ngae tiqjawr khawfni, Miqyaer-or, haeq nawr yasiq tsawrganr maqbif naeq nar khawfni, Kalizaq armur sheuq ghae-eu yawmuiq jeq-aer maqdov lar. Aerkhawfni Miqyaer-or, haeq yawbo yawsanr-aq nawr yasiq tsawrganr bifnaeq siq. Kalizaq armur mur yasiq-aer ngae tiqjawr, nuima dzeurlov taq-anr nuima mawr taq nae nawq-anr gaq jeq nae sheuqghae nyani, yawshuif taq nawr jawrnae siq-aer naeq-a siq. Miqyaer-or, haeqgar yaerdawq khanqbo nae tsovtsaf-awr nae mrluf-eu saqlaq saqlaqma yawqghaq navluf-anr ni noeqkeuv mya. Miqyaer-or, aqyawfmaf nawr Yeqsur tsawrganr bifnaeq-awr nae sheuqghae naeq siq. Haeq saqlaq saqlaqma maqjawr puiv khawf jav siq. Miqyaer-or, haeq nawq lafkhoer anaeq ma de. Nawr jawrnae siq-aer naeq siq. Kalizaq armur gar sheuqghae saqlaq saqlaqma yawqha nav daefzir maqaer, Kalizaq yawqha nav daefzir maqaer nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Kaqshuif taef-eu aqdui nae jawr-eu Miqyaer, sarjax-euq mirkhanq sheuqghae lafluf-eu mae. Ircuf yaqkar gurjawr ngae, ircuf-eu pav sheuqcae naeqlaf mae. Eqmaqnoeqlaf aqdui nae jawr, uqcif nar-eu sheuqghae luf-eu mae. Eqmaqnoeqlaf aqdui khawf tsawrhaq Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq-aer maqghof, yawshawr saflar aqdui nae jawr mae. Sheuqghae-eu lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq-aer maqghof, yawshawr saflar aqdui nae jawr mae. Sheuqghae-eu lof-aer jaceuq ma. Aqsaq yawmuiq saqler nyani, gaqnya Miqyaer sheuqghae luf-eu mae. Myavguiqlanq yawdzanr yamawr-eu mirnae, uqduq tanq-awr tsardzaq teu ma. Eqmaqnoeqlaf aqdui nae jawr, uqcif nar-eu sheuqghae luf-eu mae. Eqmaqnoeqlaf aqdui paw tsawrhaq Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq-aer maqghof, yawshawr saflar aqdui nae jawr mae. Sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq-aer maqghof, yawshawr saflar aqdui nae jawr mae. Sheuqghae-eu lof-aer jaceuq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Gaq-eu saflar, aqdui nae jawr nae, sheuqghae-eu lof-aer jaceuq ma. Haleluya, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq yawdzanr ngaq ha maqkhoertav byankhar luf mae. Miqyaer-or, nawq-eu gaq jeq nae ngaq ha maqanr nan-anr nae ganrcawq naeqlaf-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, ngaq ha maqdaef shir khawfni, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-awr, nawq-eu guiqlanq-anr Miqyaer-or, aqmyanluf noeqkeuv-awr nae, yawqha guiqlanq za-euq lof-aer aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf khof nyani, yawqghaq nawq daefzir-anr nawr par sheuqghae naeqlaf siq. Yawshawr saflar-or, guiqlanq huiqma. Nan-anr nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Nerboeq pawni maeqnaeq tsovnaeq laf siq nae shar-eu jeq pyeuf ma. Haeqgar Miqyaer-or, iqnan khawfni nawq-anr yaerbof nar ghoe-awr nae maeqnaeq lar aqda saqlor khawfni Yeqsur tsawrmyanr maqnae guiqlanq bif ma. Yawshawr saflar nawr yawf naeq-aer jawr-awr nae sheuqghae naeqlaf-awr nae, aqyawf nae yangaeq dawvlef-eu dawq yawqdawq navluf Miqyaer-or, nawq-eu dawq pyeuf lof-aer ya narhaq geuf-awr nae ya yurgeuf ngaq ha maqdaef shir khawfni, guiqlanq pyeuf uqtaf oe hawr of ir-eu maqdurni, guiqlanq za-awr nae aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf khof nyani, nawr jawr nae sheuqghae naeq mae laer jan ma. Haeqgar nawq-anr yaerbof yaerdawq gar lavsuf saflar-eu jeq maqngeur maqjav-ir dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr maqnae taejae ma. Haeq aryaq-eu dawqtawvluf khawfni nawq-anr lafkhoer par naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha nav-awq nuikaq nya mae lawq. Haeqgar nar aqda saqlor bae nae aryaq-anr bif nya ma lawq. Lafkhawf taef-anr nae hageuf ma lawq. Haleluya! Haleluya! Ok, arsaq saq-eu aryamq mirnae, aerkhawf, maqtaeq of-aq ghofler ma arlawq. Aerkhawf ni-eu arlawq. Ok, khoerjeq dawqma sarjax yawoer-eu Yeqsur arbar heu dzaw ma de. Aerkhawf ni mrshawq maqdzaw jir-eu khoergar arcuiv haw jir ma arlawq. Kalizaq-eu daefzir khoer, khoerjeq naef saqdaq aqdui-anr deuv ghaq lar-eu teu aqjox deuv ghaq lar la aernar, aqdui aqyawf-anr jawrduq bif nar deuv ghaq lar nya mae laer nar, aqdui arlawq tsawrhaqzaq aqyawf-anr jawrduq bif-eu baqda mirnae, aqyawf gar mr-eu khoer aqjeq jeq mrdov laf la laer arlawq, naef saqdaq jawr-eu baqdanae arsiq aqgeu jeq mawrle la laer, khoerjeq maqbae-euq minav-aer de, khoerjeq ma-ir bafnaeq-eu tsawrhaq jawr ma laf. Khoerjeq, haeq-eu gar 25 heujeq-anr nae nawr aqgeu jeq mawrhaw le, aqgeu jeq mrdov laf gar aqjox ghae la laer, khoerjeq aryamq teumyan myan-aer maqngeur-eu lawr arlawq, 1 นาที la, 2 นาที la laer kharmyaq-eu khawf lawr, khoerlof-aer bingaeq mawf nya de. Aerkhawf ni tiq ghaq-anr taef-aer ghawqmya นาที lawr nawr mawf ghofler nga arlawq, khoerjeq maqngeur nar, jir le-eu, aryamq jir le-eu mirnae. Ok, khoerjeq haeq heugar 25 jeq heu arlawq, heu taef mae laer nawr maqngeur nga lawr. Haeq kharcuiv-eu heumyav jeq arlawq, heumyav maqtser jav taef-a naef saqdaq gar mr-eu heu, yawjeq majeq laer 25 jeq aertaq nga. Naef saqdaq-anr jawrduq bif-eu mirnae, khoer guirmaf naef-eu baqmaf anr-eu tsawrhaq khoerghaq-anr nae, Yeqsur nae tae-awr nae bidov ir-euq lof-aer arlawq, aqdui lafkhoer guirmaf-eu baqmaf, naef-eu guirmaf, naef-eu baqmaf anr law hawrkhawf Yeqsur ghaqler mae. Aqmeq. Aqyawf-anr ghoe nar, ok, haeq-eu gar 25 jeq heu yawkawr kawr-aer tiqpov taef-aer gui ghae ma tiqpov. Arlawq naef saqdaq gar mrdov laf-eu aqjeq jeq nga laer de mrshawq gui gar nae khawf tiqpov par gui ma de. Khoerjeq naef saqdaq-anr jawrduq bif-awr nae naef saqdaq gar mrdov laf-eu tiv aqjeq nga laer, maqsar marsar-aer ghae, nyiq, ghaq ardzaeq-aer khav-eu, smr, tersar gaqlar-eu, oe, tersar hawr-eu myavpyawq parlar-eu, ngaq, katir-awr tiqjeqpaq bimr-eu, kov, tsovler taq-awr guiqlanq maqshar nya-eu, ciq, maqyuf khavler-eu, yaeq, yawbanq yawlanr-aer ghae-eu, ghoeq, nuima yawkhav-aer paer coer-eu, tser, Kali-anr maqjan lavtsoeq, yaeqbawq saerlu-aer ngaeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr maqha geuf maqngaeq dov nya-eu. 11, nuima nuighaq ardzaeq-aer baq-eu. 12, naef sanqpaq khaer-eu jeq mrcaw-eu. 13, tiqjeq-iq maqsiq lar gar nae nar-awr gawr-eu. 14, jaqmawf mawfnya-eu. 15, maqaer nyani guv-eu. 16, dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-anr nyawqler taq-eu. 17, yaerbof maqgui nya, Miqyaer-anr maqjaceuq nya-eu. 18, coeqler deuqler-eu jeq mrmawf-eu. 19, yawqha lavsaef mawf-eu. 20, iqbax maqpyaeq mawf, iqbax pyaeq nya-eu. 21, nuinoeq maqshawr, aqbur aqli garkawv taef-aer sharnoeq-eu. 22, aqbur aqli joetaf-eu garkawv yawlof maqbaw-eu. 23, yufma jeq taef-aer maqmawr-eu. 24, tiqjeq maqngeur gar aqcawq-anr noeqdoer iqbax taq-eu. 25, maqnaq ler nyani jaqmyawf myawf smrkhoeq khoeq-eu. Maqsiq, aqsurghaq aqgeu jeq mawr haw le. Aqjox-aer la, maqngeur nar, ghaqler-euq gar mawr haw, maqngeur nar, bikhaeq bikhav-euq gar mawr haw-euq tiqghaq nav jawr ma laq, aqgeu jeq. Nawr yufmaf yawdoer, heujeq aqdui ha yuf ngae, yuf ngae khoer yuf, heujeq laer aqjox-aer paq nga. Haiq laer aqdui ha yufkhav gar dur gar nae lawr, byacaevni heulof-aer tiqjeq maqngeur lof lawr. Aqdui ha jawrgar lar nae dawq ngaeqcawq lar-eu lawr. Haiq lof ghae lafmur mawrlar-a lawq. Aerkhawf, tiqpov nyiq pov smq pov keuvni teulof mawrlar. Aerkhawf ngar yawqpov navluf ngaq-euq maqboeq naeq lawr. Ngaq-euq mawrdo-aq, yawjuq juq nya. Ngaq-euq mawrdo-aq, shir khawfni nawq-euq maqngeur. Ngaq-euq mawrdo-aq, shir khawf mirtsaq jirjov coeq-awr, ngaq-euq saflar Miqyaer jawrgar uqdzawr ler ma. Nawq-euq yaqkhav maqngeur laer heudawq ngaeq le nga lawq. Haqmae maqboeq nae smq pov keuv ngar heulof ngaeq lof-aer, iqnan ngaq-anr garkawv khoer maqmawr lar-a lawq. Arnar nyiq kawv tiqkawv nar aqdui aqkaqyaq nar, aqjox-aq, naef zuiq zuiq-eu laer aer khoer lawr. Khoerjir ni ngaq-anr baenae yawkhav ghae-a lawq. Nar aer nga laer-aq, ngar yufma harma ngae, tsawrhaq naef zuiq zuiq ngae, tsawrhaq laer cawcaev-aq laer kurkhav lef gar dur gar nae maqgaq ler-a lawq. Aerkhawf ni ngar arsaq saqlar ngae, Yeqsur-or, Yeqsur-or, Yeqsur-or laer-a lawq. Ngaq-anr kakhof naeqlaf Yeqsur-or, nawq-eu tsawrmyanr ghoe ma laer, ngar yufma heulof-aer taef-aer ghae le ngae, ngar yawqjawr nav dawq heulof ngaeq lof-aer, iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr nae ghaqler-awr iqnan ngaq-euq gharduq-awr naef yuiq yuiq jeq jir maqpar jav ma laer aernaeq ma de. Haleluya! Or, zawr meuq-eu sarkir mir-a arlawq de. Yufma ma maqmuiq-eu khoer ghawqmyanr mae laq, nawr yufma ma maqmuiq-eu khoer ghaqler-euq. Aqli-anr tiqpov bafnaeq lawr, maqngaeq jir khoerkeuvni hawnaeq lawr. Mirnuir khof laer. Ngar nar-aq hawjeq mrjaq khawf dawr pawnae lawr, ya pala yar lawqmur taef-aer yaf le nga lawr. Nar-aq khoer ngar navghanr paw ghaq naq lawqmur naq nae khoer tsawrhaq khoer byacaevni yawqha tsawrhaq oe lof lawr, heulof nae dawq taef-aer ngaeqcawq le-a nga. Nar khoergar ngar heulof deuv baeq ma-ar lawq. Aerkhawf naef yuiq yuiq ghaqler nar ngar yawmyaq khof ma. Naef yuiq yuiq khoer maqyuiq larni lawr. Nar khoermirnae ya pala yar lafkhoer aqdui ha mr ngae lawr ghawq doer doer-a ngae, aqgar cawq yuf khawfni navghanr paw lawr ghawq doer doer-a cawq yuf khawf garkawv teu ngaq-anr maqpar pyeuflar mae laer. Guiqlanq ma lafkhawf tiqpov par taev naeq ma arlawq de. Khoerjeq nymr pov-aq khoerjeq nawr naeq-aer maqguv luf nya arlawq. Naeq-aer taqguv de. Naeq mir-a nawq-anr yaguv-eu aqmeq. De nawr naeq-aer taqguv, ngar naeq-aer maqguv-eu jeq. Naeq mae ngaq-anr yaguv-eu. Naeq nae maqbi tae. Ngar ma naeq-aer tae-eu. Aqmeq. Yawqghaq yawqyawq jeq yawqpar jawr ma laq. วิ่งเลยครับ Khoerjeq lawr, ngar 20 kawr yirsiq tiqpov paq-aer ma lawr. Iqbax maqpyaeq mawf, iqbax maqpyaeq peuq. pyaeqnya-eu laer aermawf nga lawr lawr. Teumirnae yawqghaq navluf iqbax-eu zaq mae. Aqli maqaer, aqbur maqaer lawr. Yawqghaq nav-awq iqbax-eu zaq gar nae, mrtaq-eu jav gar nae, janrlaeq taq-eu jav gar nae, iqbax maqpyaeq peuq, iqbax maqpyaeq nya nya lawr. Teumirnae aqdirmaf shaqzanq keuvle-awr nae guiqlanq shar ngae maqaer, aqdir-aq nuima lafkhoer nar, heujeq mr-eu baqdanae, khoerjeq mr-eu baqdanae nar nya laer noeq mae. Aerkhawf ni-aq, Aqda Miqyaer khawf aertaq-euq mae lawr. Yawqha nae mrlaeq-eu heu, heugar maeqshi paw ledov-awr nae, saqmaqcir deuq jawrgar maqaer, yawqghaq nav-euq jawrgar, yawqha nae mrlaeq taq-eu heu, yawqha-euq iqbax yawqha maqja dov nar, arnavni aqjeq aqnyoq saef-aer maqner saef-aer nae shar-eu khawf ni-aq, yawqha-euq iqbax yawqha mrtaq-euq maqngaeq dovni, Aqda Miqyaer-anr taef-aer shar nar, khoer iqbax pyaeq-eu laer maqsawr-a laer tov-aer mae lawr. Teumirnae ngaq-euq nymrdanq khawf ni-aq, ngaq nae dzeur yaq ngae daef-eu mr-eu shar-eu yawqjeq navluf, aqjox khawf iqbax tiqpov pyaeqnaeq le sher laer aer-eu mae lawr. Teumirnae yawqghaq nav-euq gharduq nae aer-eu ma. Iqbax nar anr gar nae iqbax maqpyaeq nya-eu, iqbax maqpyaeq peuq-eu laer heu hmq-anr dzaeq yale nya lawr. Tov lof dur nya siq. Ngaq-anr khawf lawr lawr, mr-eu shar-eu parjav lawr khawf, maqpyaeq peuq, maqpyaeq dov peuq laer tov lof-aer arcuiv anrluf nya siq lawr. Aerkhawf tiqpov sar-ir tiqpov aryamq yur yur-aer, mrlaeq taq-eu jeq maqaer, tiqpov arcuiv cuiv-aer pyaeqlar taef-a lawr. Teumirnae aqdirmaf nae mr-eu shar-eu jav-eu khawf ni-aq, yawqha iqbax yawqha maqja dov peuq-a laer teugar tafler nya laer aergaq jeq pyeufle de. Aqmeq. Guiqlanq huiqma nawr nuinanq nuiyu taq-awr nae aerdov laf-euq mirnae de. Nar khoerjeq aqyawf jeq aqyawf jav mae khoerjeq, ardanqbae-aq Miqyaer maeqshi aer-awr nae tiqghaq paq-euq maeqshi laer ya aer nar, iqbax khoerjeq-eu baoq ya cuiv-ir-awr nae ya byov-ir mae. Aqmeq. Aqda lof yawzeu baw nae gar yawqghaq navluf, ardov aqyuif aqnyir yawqghaq navluf yawzeu baw nae ngaeq ma-awr. Heu nar, ngar zaler taef maqngeur, heu nar tserghoe-aer bae aqyawf yawqha lavsaef mawf-eu nar ngar ma de ngar hawr ngae. Ngaq-euq aqbur yawhuiq ghaq baw ngae lawr. ซึมเศร้าหลังคลอด ngae-awr. Ngar, ngaq nae noeqtmq dzaeq-aer maqpyeuf ler nya mirnae-awr, ngar dzaeq-aer noeqtmq dzeur-euq mirnae-awr. Nar ngar ที่ปรึกษา lafma maqjawr mirnae-awr, ngar noeqtmq jeq maqjav pyeuf-ir mirnae, ngar nar arcav nyiq nan smq nan pov nae-awr, aqjeq arcav yif dzaeq dzaeq nga laer-awr, pov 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 nae ngar arcav miqdzaq arcav yeu-ir nae-awr, ngar aqyawf yawqha paf saef laer-awr, arcav ghawqkhanq lanr paf haw maq-awr, ngar noeqtmq jeq maqjav mirnae hawr ngae Miqyaer-anr maqsiq duq nya lar mirnae-awr, uqduq tanqnymr nar yawqjawr nav-awq le ma maqbyaer dzae ni aerkhawf, uqduq tanqnymr nae irdov nar, aqyawf ha daer jawr nar-awr, aqyawf ha nae noeqtmq taq-eu jeq maqpyeuf nya mirnae noeqtmq har maqpar ya nya laer noeqnoeq-awr, shir tae shir mawf-awr ngae-awr. Tov mirnae ngar nar, shir mawf gar nae bibuq-ir naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq huiqma laer khov mawf mir-a. Guiqlanq huiqma nar nymr nar Miqyaer siqnya mirnae ngaq nae noeqtmq nya tiqjeq nar Miqyaer mae-awr. Aqcawq-anr maqnoeqtmq nya nga laer aerkhawf ngar Miqyaer noeqtmq ma-awr. Tov mirnae aqnymr nar, yawqghaq navluf lawr ghaq bif mawf mir-a. Aqduimaf-eu daefzir heu-awr noeqtmq jeq maqjav nya laer taqnoeq-awr Miqyaer nar aqdui ha noeqtmq jeq tiqjeq mae-awr aqduimaf-anr gaq-ar maqbyaer dzae naeqlaf-eu aqcawq byaer dzae jir lafkhawf Miqyaer aqduimaf-anr maqbyaer dzae-awr Miqyaer tiqghaq-anr noeqtmq nae daef nar mae. Nar aqnymr nar tov mirnae ngar Miqyaer-anr tiqnan saq-ar tiqnan siqduq nya larni laer guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a-awr. Ngar nar โรคซึมเศร้า lof khawf ghae-a ler tov ngae ba dzeur laf ngae-awr. Tov mirnae shir daer shir khav mawf-a ler. Nar aqnymr nar Miqyaer bae povduq nya lar mirnae noeqtmq jeq jav lar ma-awr aqnymr nar maqshir khav mawf nya. Aqmeq. Haleluya. Lafkhawr taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq de arlawq. Khoerjeq maqsiq aqdui zaq jawr nar nymq-mr โรคซึมเศร้า heu, aerma arhu arnan khawf maqjav-eu laer nmr maqngeur-a. Aerkhawf ni-eu aerma nymq-mr-aq, dzaqdzaq dawrdawr nae khawf ir daefjeq daefkawv-awr nae khawf ni-eu ir laer myaqdzaeq lar-euq laer ya aer nga lawr. De teumirnae aqdui-euq zaq-anr jir ya ghovshaw nya nga de. โรคซึมเศร้า teu yawqha maqpoeq maqlawq nya maqdaef nanr nya maqdaef mawf nya laer noeqler-eu teu zawr myaq-eu jav-eu mirnae lawr. Guiqlanq ma aqbur de khoerjeq nawr sarkir kamq zawr muiq mir-a nar, aqyawf aerma Miqyaer gharduq daef-eu zawr poeq nga laer daefzir lawrnaeq-awr nae Miqyaer gar mr gar zawr cawba luf-a arlawq noeqmuiq mir-a aqyawf-anr khawf. Ngaq nar, 12 bae-euq noeqmawr lar nya nae sanqpaq khaer-eu lof-aer, aqjeq laer, nae sanqpaq khaer-eu jeq maqmr caw-eu laer lawr-iq, mr caw-eu, nar ngar nar maqmr caw-eu laer aer ma. Aqjeq nga laer aernar, ngar dzeurlaf ngae ปี 65 ngae, นิ่วในไต pyeuf-a lawq nar teumirnae khoer cawq lawrgawr nar khoer โรงพยาบาล bae yuf ngae yaq lafkhoer naef-euq saqdaq teu lawr-iq ghawqmya jeq arbar nae-euq lavpyeuf lavpyeuf-eu nga jawrgar oe-a. Nar, khoerngae yaq lafkhoer ngar khaqlo yurdov taq-euq mirnae ghaq baq baq-eu mirnae paq lawr-iq. Nar, myavnuiv mitaeq nar yufkhav yaq lafkhoer heulof-aer-euq byacaevni tov lor lar mae. Zanrcuni guvlar paq-aer nar, or Sanqpaq Yeqsur-anr laer ngaq-anr bae maqmuiq-eu jeq maqmuiq-eu saflar ngaq-anr lavbanq lar nya laer-euq, ngar-aq yawdoer-euq zaqkhav maqngeur de, ngar-aq nawq-euq zaq de ngaq-anr tiqjeq ghae nae nawr ngaq-anr maqtoeqciv lar nya laer aernaeq nya. Tiqpov taef bya laer lar-aq. Nar heugar nae โรงพยาบาล nae of ka le-aer nar irkanr par yuf ler nar jir ni-euq of keuvlar ngae mir yufkhav ngae yaq lafkhoer, yufkhav lef nar tov lor lar mae, yuf maqmaq lof-aer khawf ngeur maqngeur nar khawf ni-a, yawnoeq gar nae khawf lar khawf dur laer-euq nar, nartaf laftav nae-euq lar-or, lar-or orma laftav paw nae-euq laer yanrciqni mq yanr le ngeur sar haer laer oe-a daq. Nar tov oe mirnae-euq, nawr ngar jawrgar parlar-ir siqlaq laer-eu, ngar-aq Sanqpaq Miqyaer-euq zaq-aer de laer aernaeq, nawr ngaq-anr tiqjawr maqtoeqciv lar nya laer-euq, tiqjawr taqlar nawr ngar jawrgar laer toeq nar khoerghaq naef khoer jir ni-euq, khoer pawpav laer of byov-eu sanr nae irkanr khoer byacaevni lar maeq nar. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yawsar maqdov ngae, aqdui ha ghaq baq baq ngae yaq lafkhoer, yawjawf yawsanr deuq aqdui ha-anr bae-euq lavmuir lar lavcawv lar laer yawduir ma-euq jawq nga. Nar nyiq jeq tiqjeq ngaqma-euq daefzir nae ngaq nae daeqnaeq garkawv. Aqjeq nga nar aqma irkanr bae lawrtawq arbawq daef-a daq nar khoer, gorler-euq mirnae miqdzaq arcav khoer irkanr bae anrlar khoer arho dawflar laf. Dawflar mirnae aqma nar, or, aqbawr teubawr daef-eu baqda mirnae uqpyaq khoer yadeuv caev nga laer arho maqbi anrlar gharduq laer nae davler-awr nae-euq, maqdavler keuv mirsar-euq aqyawf garkar nae-euq baejaev garkhaeq-aq. Garkhaeq nar lova ir-awr nae aerkhawf ni-aq mawr aer-eu, baejaev tae aqyawf yawf cafler mae laer aer-a daq. Maqpaef khawf ni aqyawf yawf cafler mae laer-euq nar teumirnae-euq, of lar nar, Kalizaq taef-aer maqjawr-eu mirnae khofdawq yaqlanr deuq khawf jawr-eu mirnae aqyawfmaf nar, maeqtor tor-eu laf laer-euq, aqjeq laer kur-a nae, laer baw mae aqjeq aer, jirsheuq baw-eu laf laer-euq, tiqpuv siq uiqler taq nae aqma jawr-ar nar, โทรศัพท์ tov le-aq, aqbur-awq laer-euq, aqma cirsoeq soeq laer ghae bisheuq laer aer-a. Cirsoeq bisheuq laer ghae laer aernaeq aer lar nar, aqma-or laer aernaeq, nawr Kalizaq pyeuflaf-eu armyav khof byanlar maqma-awq laer-euq, nawq-euq baejaev teu aqgeu hmq khaeq-ir nga laer-euq, nawr cirsoeq maqbi soeq khawf nae Miqyaer nawq-anr bae soeq taq nya mae laer aernaeq. Tov aernaeq nar, haer, cirsoeq khawf ni-aq tov ghae jeq-aq tiqjeq maqngeur paq le laer aer-a. Nar tov aernar, maqgeuf nya laer aernaeq le. Nawr hawr nae ngar zaq aqma zaq pyeuf nga laer shiqshaq jir paw aqda aqma zaq pyeuf nga laer-a laer, nawr tov lor janr nar ngar nawq naeq-aer maqpar taf jav mae ma-awr laer aernaeq le. Iqnan taf nar nawr tov lor janr nar ngar jir aqma laer maqpar kur ma. Nawr jir ngar aqbur laer taqpar kur laer aernaeq lawr-eq. Nar heugar nae taf nar, aqma jir nae ngar tov khav-eu baqda mirnae-euq maqjanr-aq. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawq. Miqyaer-aq cirsoeq maqbi soeq khawf ni-aq taqler nya mae laer yawqghaq navluf bae-eu bisiq ma lawq. Aqmeq. Haleluya. De, tiqjeq maqngeur-ar laer aer-eu haeq teu mae. Naef saqdaq gar mrmr-eu, naef saqdaq-anr naef sanqpaq-anr jawrduq bif-eu de teumirnae, aqdui naef-anr tafler nar yawtsaev yawlaev yaghae nga aer sher. Aqjeq laer? De maqngeur nar maqgeuf nya arlawq. Khoerjeq naef saqdaq teu jaqmyawf maershuir anr-a arlawq. Te khoerjeq yawf gar mr-eu teumirnae, khoerjeq naef maqpar jawr paq le heuzir-aq? Jawr-eu, aqgar jawr-aq? Nar, jawr-eu nar laer mawrdo nertsov ni uqcoer nyiq coer tsuf-awr nae, dawqmiq maeqdzaq-aq ganq tsoftaq-awr nae lar-eu khoer mae laq? Heulof lar mae laq? Maqngeur-a. Haeq heu mae, tiqjeq maqngeur-a laer aer-eu, aerma jaqmyawf maershuir lafkhoer nae aqcawq, aqcawq khawf mr nga laer. Nar teumirnae arsaq saqlar ngae-aq naef saqdaq khaeq-awr khav gar yadaq-euq mae arlawq. Tiqpov tur naeqlaf sher arlawq. Tur nae haeq gar dzeurlar-euq heu dzawqjir ma. Zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae de haeq gar. Heugar keuvlar jan-anr dawqmaeq maeq laer ghae-eu ghaq bif laer ghae-eu tiqjeq noeq maqdov nar haeq heu ghaq bif ler-awq. Khoerjeq naef saqdaq-anr guirdeuv deuv ghaq-eu Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 6-anr nae 10-anr keuvni dzawgeuf-eu kof jeq anr-a de. Naef sanqpaq-anr aqjox-aer buq-ir nya la, naef sanqpaq-anr aqjox deuv ghaq nya la laer, de khoerjeq yawkawr kawr ir ma. Khoerjeq Yeqsur aqbar khawfni yadzaw ir-eu mirnae arlawq. Teumirnae haeq heugar de noeqganr taq-awr nae heu kof jeq luf tiqpov taef-aer aer gui ghae ma de. Ok, naef sanqpaq-anr nae aqjox-aer buq-ir nya la laer aer sher. Tov-aer bi narhaq mawf-eu jawr-eu ma. Aqjox buq-ir nya la nar gar Yaqkov deuvma 4-anr nae deuvzaq 6-anr nae 10 keuvni-euq gui-awr nae dzawgeuf ir ma. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 6-anr nae 10 tiqkawv lof gui ghae kar-eu Miqyaer-aq tiq nyiq smr. Miqyaer-aq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq biflaf-eu mae. Nuima huiq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer lavtsoeq-awr, nuima nanqyuni taq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae laer, yaerbof-euq lafkhoer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awr, naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq. Lavtsoeq nar, naef sanqpaq nawmaf jawrgar nae caevdov taef-a. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivler-awq. Jivler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Iqbax anr-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq aqlaf zuifshawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq anr-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima lavshawr-awq. Nawmaf noeqshaq duidui-awr tsawrngoer ngoer-awq. Ngoerkhav lef-awr uiyoer-eu jeq, tsawrngoer ngoer-eu jeq bipyeuf lar-awr, laqkhaq caer-eu jeq, ghawqshaq-aer ghae-eu jeq bipyeuf lar-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni taq-awq. Aqyawf nawmaf-anr taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Nar teumirnae, gar hawma de. Khoerjeq lawr, aqdui naef saqdaq-anr guirdeuv aqjox deuv ghaq nya la? Naef saqdaq guirdeuv maqbi deuv ghaq larni, aqdui aqjox buq-ir nya la laer, haeqgar dzawgeuf-eu heu kof jeq yawnav nav-aer bofnav taq-eu deuq taef-aer, awqmaeq gui ghae ma de. Kof jeq heu de tiv aqjeq nga. Miqyaer-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Nyiq, naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq. Smr, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivler-awq. Oe, iqbax-anr deuv ghaq-awq. Ngaq, noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awq. Kov, Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni taq-awr daef-awq. De, kof jeq heu, sanqbof maqhaw ni ngaq-awr sher. Kof jeq heu, sanqbof maqhaw ni ngaq-aer naeq laf. Guirdeuv deuv ghaq-eu gharduq, kof jeq yajanr nga, aqjeq jeq laer noeqtaq le. Miqyaer dawqpae jivlar-awq. Maeqhu maeqnan maqtsaq khawf ngeur de. Iqbax-anr deuv ghaq-awq, ok. Yangaeq khar nya maqgaq nya. Naef saqdaq-anr lavtsoeq-awq. Miqyaer lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Nawmaf-anr gaqlar mya. Gaqlar nar geuf nya taef-a. Haeq khoerjeq yawkawr kawr ir ma khoerjeq, aqdui kof jeq heu kharcuiv-eu smr jeq maqhaw ni aer nya sher. Ardanq baeduq lawr. Aqdui khoerjeq, aerma smr jeq khoer-aq, nawq-anr pae dzaeqdzaeq-eu, nawr noeq ngae noeqtaq-eu awq dzaeqdzaeq-eu, nawr zmq-eu muiqdzaeq dzaeq-eu, ngar ya aer nar haeq gar tiq nyiq hawr-eu arsaq saq hmq, nuinanq nuiyu taq-eu tiq hmq, Miqyaer-euq aqlaf uqmov jawr-eu tiq hmq, naef saqdaq-anr lavtsoeq-eu tiq hmq, de, Khoerjeq nuinanq nuiyu taq-awr, Miqyaer-euq aqlaf uqmov jawr-awr, naef saqdaq-anr lavtsoeq nar ghaqler nya mae. Aqmeq. Nar deuv ghaq nuideuq khawfni ya can tae lar nga lawr. Teumirnae tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Zanrtaq khoftaq, zaqsiq tsawrganr hawr-eu puq haw mawr haw-euq jeq navmaqtser, Miqyaer hawr-eu yaerdawq-anr dawqpaeq taq-awr sharnoeq sawr-awr mrcaw sharcaw-awq. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. De, naef-eu garkawv-aq de, aqcawq aer-eu navmaqtser, puq haw mawr haw-euq navmaqtser, zanrtaq khoftaq zanr uqduq tanq-eu zanr sanrkhof jav-eu zanr oer navmaqtser, mawq-awr piq-ir deuq aer navmaqtser, khoerdeuq heudeuq aer navmaqtser, Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq aertaq-eu gar narhaq geuf-eu tsaq dzaeq mae. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq naef saqdaq-anr deuv ghaq le laer nar, Miqyaer hawr Miqyaer-euq dawq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Nyiq aqjeq nga, naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq. Shiqshaq lafyaq-anr taftaeq-awr, yawqha-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Noeqbanq-awr janbanq janlaeq taq-eu jeq-anr byaerdzae-awq. De, khoerjeq aqkaqzaq beu caer ya ir nar, caer arnav nar muiq ngeur nga laer maqya aer-a jeq lawr. Naef gaq shawq-awr nae maerjuir juir-awr nae-euq lavcawv le-eu mirnae, caer muiq-ir nar, Miqyaer-or, nawqnae caer bimuiq-ir nae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer Miqyaer jaceuq-awq. Aqmeq. Miqyaer hawpir naeqlaf taef-a de. Khoerjeq teumirnae, naef saqdaq aerma khoerjeq aqdui Miqyaer-anr ghoe ngae haeq khoer yan-eu arlawq teumirnae, khoerjeq heujeq arhu arnan nae maqsiq janbanq janlaeq taq-eu teu-aq, aqjeq-aq aqcawq jan-eu jeq yurlaf-awr nae Miqyaer-euq dawq maqaer taq gar jan-eu jeq janbanq janlaeq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Ok, smr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jiv ler-awq. Nuinoeq nyaef-awr Kali-euq dawq bi narhaq geuf-awr, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq dawq-anr ghoe-awr Miqyaer-euq dawqpae jiv pae ler-awq. De uqshoe sarkir kamq zawr muiq mir-a, aqyawf ghaq aqyawf lawr khoerjeq lawr. Yawqha yawqha guirdeuv yadeuv dzaw-a de. Teu aqmuiq muiq-eu maqngeur ya. Nawr aerma nuinoeq lar nar nuinoeq teu-anr maqhageuf laer. Nar naef saqdaq muiqghaq lar nar khawfni ngar nawq-eu zaq maqngeur, ngar Miqyaer zaq le laer nar, aqdui yawqha mawrdo bibuq-ir nya taef-aer maqngeur, aqcawq-anr khawf bibuq-ir nya mae aqdui zif nar. Aqde teumirnae naef-eu garkawv-aq aer sher. Aqmuiq muiq-eu jeq maqngeur-a. Yawtsaev yawlaev yaghae-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur nar, tiqjeq maqngeur-a, jeq siqma naf-eu jeq teu nar huiq-eu garkawv maqngeur haeq khoer mae. Naef saqdaq arza za-aer arlawr lof-aer joe-anr laf-eu arlawq, uqkhoeq lof urlar-awr nae jawrduq aqdui daefzir-anr taqlar nya-eu maqyan nar. Teumirnae Kalizaq khawf de maqyan nar, aerma aqdui-euq saflar hmq lawnmr kakhof-eu jeq za-euq law hawrkhawf ni-euq, aqdui-euq nuima, aqdui-euq daefzir, aqdui nuinoeq yawf lanrlov lofma zifdan ni tsovtaq-awr nae aqyawf tav tsovtaq-awr nae jawrlar nya nga aqdui maqyan nar. Teumirnae nar aqyawf khaeq-awr khav-eu khoer lawr, Kalizaq maqngeur deuq nae maqbeu garni bidaef pyeuf nya gar yayan-a arlawq. Ok, oe, iqbax-anr deuvghaq-awq. Tiq, aqlaf zuifshawr-awq. Dzeurlaf ngae aqjox-aer doer-eu khawf, Kalizaq pyeuflar ngae mrshawr jir-awr, maqyaef maryaef-aer mrlaeq ngae, iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Nyiq, nuima lavshawr-awq. Maqmuiq-eu jeq maqnoeq ni, yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq sharsawr-awq. Smr, naef sanqpaq-anr ghawqtsaev tsaev-awq. Nyirpaq boermawf-anr ghoe-awr, caersiq tser-awr lafkhawv-anr haw-eu byaertsaev tsaev-awq. Oe, aqcawq-anr iqbax pyaeq-awq. Ngaq, Miqyaer nae bipuir pyaeq-awq. Kov, Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-awq. Haleluya! De iqbax-anr deuvghaq-awq khoerjeq, aqdui-euq daefzir laf, lafkhoer lawr, maqshawr-eu maqtsaq-eu maqmuiq-eu tiqjeq nav jav nar haeq khoer mae. Naef saqdaq jawrduq pyeuflar-eu awr nae nar, khoer maqshar dzae, khoer-anr maqghaqler nar, naef saqdaq aqyawf-euq aqdui yaw, aqdui mrdeur nya ngae-aq, aqdui mrzor nya ngae-aq, aqdui mrbeur nya ngae beu, tiqjeq maqjanr lar nya nga lawr. Aerkhawf aqdui nuighaq baq-ir, nuijan paw ghaq baq-ir nar haeq khoerngae mae urlar-eu, nuinoeq pawnae khawf ngeur, jawrsar maqdov-eu pawnae khawf ngeur, aqdui-anr teumirnae aqdui ghaqkhav ngae nae shaqdzaeq, aqgeu jeq maqtsaq maqshawr, aqgeu jeq Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq la aernar, aqdui aqlaf zuif shawr-eu aernar, aqdui nae maqmuiq-eu jeq mr haw-eu khoeq, haw-eu khawf taqpar khoeq, maqshawr-eu jeq-anr jirbaq-anr nyaef, yakhawf-anr nyaef, yabar-anr nyaef, aqjeq khoer khawfni-eu, arlawq, aqlaf deuvtsaev dzae-awq laer aernar haeq khoer mae. Khoerdeuq-anr nae deuvtsaev dzae-eu, aqmeq. Khoerdeuq-anr nyaef-eu gharduq aqlaf maqpar tsof ni pyeuf-ir. Arlawq, maqmuiq-eu jeq-anr nyaef-eu aqlaf taqpar tsof, yawmuiq-eu jeq-anr nyaef-eu aqlaf tsof lar. Aqmeq. De teumirnae, khoerjeq haeq heu mae. Iqbax-anr deuv ghaq-eu aernar, maqsiq nawr aqgeu jeq-eu iqbax nawq-eu daefzir lafkhoer aerma, iqbax aryoeq taef-aer maqngeur-eu, iqbax shaevdzeuf pyeuf-ir-euq khoergar de, nawr siqnya-awr, Miqyaer khawf siqnya-awr, Miqyaer khawf shaqgaq-awr nae bi ghaqler mawf mae. De teumirnae, haeq heu mae khoerjeq yawqha taef-aer deuv ngae maqghaqler nar, aqcawq khawf yabi cawba-euq de. Yawqghaq navluf maeqshi laer maqya ghae-a. Tiq ghaq maeqshi, tiq ghaq paq aqdui nuijan anr-eu tsawrhaq maqngeur nar, nyiq ghaq smr ghaq aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr nae, aerma aqdui ghaq baq-a, mrlaeq-a laer siqnya khawf, aqdui-anr maqnoeq dzae maqdeuv tsaev dzae naeqlaf ni-eu, aqdui-anr cawba-awr nae bi ghaqler ni, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq povmawr nae deuv ghaq maqngeur nar, haeq heu mae. Aqdui naef saqdaq-anr jawrduq bif nar, aqdui-anr khaeq-awr khav-eu arsaq maqsaq muiq nya arlawq de. Teumirnae, cawba-eu tsawrhaq aerma aqdui saqlaq saqlaqma khawf muiq-a. Nar maqngeur nar aerma khoerjeq de, aerma yawqjawr yawqdan ngae lawr de, aqlizaq ma khawfni cawba nya, guiqlanq shar caw nya, maeqbawq bif nya taef-a de, aqjox janr paq nga laer. Teumirnae ghawqmya ghaq ghaqler luf mae. Aqduimaf ghaqler luf ma. Aqmeq. Ya ghaqler mae, ghaqler ma. Ok, nymrpov-aq ngaq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awq. Tiq, dzeurlaf ngae daefyaq-eu daefjeq daefkawv byaer-awq. Nyiq, tsaq-eu garma tsergeuf-awr can ghae-awq. Aq, yawqha tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq taqngaer. Ba, nuinoeq hawr-eu daefjeq daefkawv yawshuif par-awq. E, aqsiq, nuinoeq nyaef-awr Kali-euq dawq bi narhaq geuf-awq. Heugar laftav khawfni maqmuiq-eu nuinoeq khoer nyaef-awr paf-awr nae-euq bafdzae-awq laer nar, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 8 nar yawmuiq jeq sharnoeq-awq laer aertaq mae arlawq laftav khawf. Heugar lafov smr, yanr yanr-aer daef-awq. Aq, gui-awr haw-eu narhaq-awr sharnoeq-eu jeq yanr-awq. Ba, nuima paer-eu jeq-anr ghawqmyanrni maqbyaer taq-aer, dzoeqdzaq yawkawr-aer mr-awr lavtsaq-awq. Ca, iqbax yawkawr-aer pyaeq-awq. Da, yawqha-euq nuima tsawqtoeq tsawqdav siqnya-awr yanr-awq. E, yanr paq-aer ghae-eu jawqlaw jawrlawr hawr-eu tsawrhaq yanr-awq. Daef khoerjeq yanr-awq laer-eu yawjeq maqjeq, yawkhawf dawr haw-eu tsawrhaq aernaeq laf, yawkhawf dar-eu ma laer aerkhawfni, yawkhawf-anr noeqmawr lar nya jeq, gaqlar nya jeq. Yawkhawf dawr lawnmr-awr khaqmae caer-eu teu mqpar caer-eu mae laer, yawkhawf-eu yawsaf khoer nar tiqpov-a nar, maqdawr-ir, haw-ir taef-a. Haw-ir taef-a nga, haw taef nga laf, yawf tsov taq nae jawr, yawf tsov taq nae jawr arsaq saqlar ngae-a. Teumirnae, nar teumirnae dawr-eu javduq-anr hawr-eu dawr-eu tsawrhaq naeq-aer khawf, khoerjeq de aqdui Miqyaer-euq Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer nar, tiqpov navnav tiqghaq paq-eu maeqnan maqcan tae, tiqghaq paq naeq-aer cawqcawq-eu khoer yacuiv ir-awr, maqya cawq ni ya pyeuf nga laer khawf, ya keuv-eu jeq khawf jav. Teumae aqdui Miqyaer-euq zaq arpoeq ya bif-eu jeq. Aqmeq. Miqyaer-euq zaq aer sher. Arpoeq ya bif peuq-eu mae. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq yanr-eu aer ngae tiqjawr, aerma aqdui dzaqhaw dawrhaw, aqdui cawqhaw canhaw-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf tiqghaq navnav naeq-aer, aerma yawjeq maqjeq ngaq-eu cawq mawrplav dzaw-eu deuq, maqhaq law dzaw-eu deuq, ardanqbae ngae ngar ir ma. Nar aerkhawf ni-eu, aqyawfmaf yarkhawf dawr jirbaq dawr aqjaf jaf-eu lawr, aqbur aqli garkawv tae. Nar aqyawfmaf ngaq-anr, ngar Kalizaq, ngar saqlaq geuf-a laer siqnya mirnae, jirbaq maqciq naeqlaf ya, aqkawr lof-aer ciq naeqlaf mae. Aerkhawf ni-eu, aqyawfmaf-anr jir maqsar ler-aq, nar ngaq-anr jir maqsar nya. Nar teumirnae arsaq saqlar ngae-aq, maqjawr nar ghaq dzaeq nga laer lawr. Maqjawr nar muiqdzaeq nga laer, aqyawfmaf-anr khawf muiqdzaeq beu-awr lawq. Nar ngaq-anr khawf muiqdzaeq nya khoer. Teumirnae arsaq saqlar ngae, heugar nar parya oe-eu jeq nga. Nar teumirnae khoerdeuq-aq maqya cawq-ir khawf, nuikhanr maqshaer maqghae. De khoerjeq tsawrhuiq tsawrma geufle jir-awr nae, aerma mawq-awr yaiq วิศวกร ในอำเภอ heulof ghae-eu aerma, daqnoq yawhuiq ผู้กำกับ jir geufle nar, aerkhawf yawbae tiqpov-aq ngar uqduq tsaerkanr taeq-aer nae uqlar, uqkhov maqkhov luf-eu mirnae daqnoq dae dae naq nya. Dae naq nya laer, uqkhov aqjeq ghae maqkhov le-a nar, khoerjeq uqduq tsaerkanr taeq-ir mirnae laer-euq gar maqghae mirnae, nar ใบขับขี่ yur-eu la, nar aqjeq ghae maqkhov le, par narhaq tser mirnae, nar ngar jir aernaeq ma, nawr ผู้กำกับ heughaq-anr siqnya ma laf laer, ngeur gar aer le laf, maqngeur gar aer nar hae, โทรศัพท์ tov nar ngaeqcawq hawmawf mya. Euq nar, ngaq lof taq janr. Aerkhawf, aqdui khoerghaq navmaqtser huiq-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr pi nae can ma. Aqmeq. Naef saqdaq aqdui-anr maqlav naq nya. Ngar Yeqsur tsawrmyanr mq lar le laer. Aqmeq. Teumirnae, khoerjeq aerma aqyawf-anr ngaeqcawq lawnmr ngaeqcawq khawf ngaeqcawq nar khoer, aerma, aerkhawf ni laer irdzoer irdzoer cawq cawq khoer aryamq maqpar jav ma. Teumirnae tiqpov navnav nawr Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqle laer nar, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur deuq naeq-aer maqcawq ni cawq-eu khoer bi cuiv-ir ni-euq arpoeq yabi pyeuf nga teu arlawq. Nar ngar yaerbof yurdov teu arlawq aqjeq janr nar, cawq myavni jawr, กาแฟ dawr-ir ma, ghanrhawq dzaq-ir ma, khoerjeq lokeu ngawq-awr nae saqlaq deuq can-ir ma laer, arlawq, aqyawfmaf lokeu khoer tiq lar khoer lo navmaqtser poeq-a de. Arlam lam nae poeq khoerdeuq khawf jir nae can-ir ma laer, nar, ngar khoer maqdan nga maqdan nga laer aernar, กาแฟ dawr-ir khawf maqpar kur naeqlaf mae. Ghanrhawq dzaq-ir gar khawf maqpar kur naeqlaf mae. Dawqdae gha-ir gar khawf maqpar kur naeqlaf mae. Maqdan nga laer aernaeq mir-a, maqpar kur khawf-a ngir, ngar Miqyaer naeq-aer jawr ma. Aqmeq. Ngar nar, yaerbof yurdov aer maqhaeq-eu gar sanqbof bof aryamq maqdov lar beu deuq teumirnae, heu Miqyaer-euq zaq arpoeq yabif mae. Khoer aerma ngeur lawnmr ngar khawf tiqpov nawr cawqlof กาแฟ dawr-ir mawf nga dawr lawr, dzaq-ir mawf nga. Aerkhawf ni-a, aerkhawf muiqdzaeq-eu jeq gharduq teunav nav-aer maqpoeq maqlawq-eu jeq-aq yataq peuq. Saqdaq-anr jawrduq maqbif ni khawf ni aqdui arpoeq yabif peuq mae de. Yanr aer ngae tiqjawr, mr haw-eu jeq maqmr, haw-eu gar maqir, dzaq haw-eu jeq maqdzaq nar, cawq haw-eu tsawrhaq-anr maqya cawq ni khawf yakeuv mae aer ma. Tiqghaq nav naeq-aer ghawq-eu teu-aq aer sher. Ghawqshar shaqlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf maqghawq-eu mirnae, cawqcawq-eu mirnae, gheuka lar-eu gheunaq lar-eu, maqbi huiq maqbi manrlar ni, lavtsoeq lar-eu khoer-aq, cawqcawq-eu khawf, ghawqshar shaq-aer ghae dzaeqlar paq-aer ghae jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ghawqshar shaq-aer ghae dzaeqlar paq-aer ghae-eu jeq maqya irkeuvni ghawqshaq-aer ghae lar-eu jeq geuf taef-a. Ghawq-eu khoer-aq arciv-aq shaqlar mae. Aqmeq. Aerkhawf ni khoer cawq-eu baqdanae ghawqshar shaq-aer ghae dzaeqlar jeq jav nar beu, aer ma, khoer beu par naf dzaeq nga siq arlawq. Teumirnae, ok, kof-anr ir ma kof, kof aqjeq laer nga. Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni taq-awr daef-awq te. Yeqsur Kali-anr nawq-euq daefzir-euq Sanqpaq bigeuf-awq nyir. Yawshawr Saflar nae nawq-euq daefzir bi lavshawr-awq smr. Miqyaer-euq dawq-anr maef-eu nuima anrlar-awq oe. Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq nga. Saflar paw-euq guirdeuv deuvdzaw-awq kof. Aqmyanluf Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq shir. Jan-eu lafkhoer daef ghae-awq-euq nuinya taef-a arlawq. Mirnae, naef saqdaq-anr deuv ghaq-eu kof jeq khoer yawluiv luiv-aer tiqpov par haw ma arlawq teu. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 6-anr nae 10-anr keuvni naef sanqpaq-anr nae aqjox-aer buq-ir nya la, naef saqdaq-anr aqjox deuv ghaq nya la laer tiq aqjeq nga laer. Miqyaer-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq nyir. Naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq smr. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jiv ler-awq oe. Iqbax-anr deuv ghaq-awq ngaq. Noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awq kov. Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni taq-awr daef-awq. Ok, teumirnae, heu kof jeq, de kof jeq-anr nae kharcuiv-eu smr jeq, naef saqdaq-anr deuv ghaq nyani aqjox-aer janr la laer de. Ngar heu smr jeq-anr nae yawluiv luiv-aer uqshoe aer lof-aer yanoeq taq nar, tiq nuinanq nuiyu taq-awr, nyiq Sanqpaq Miqyaer-euq uqmov yawmuiq-aer jawr, smr naef saqdaq-anr lavtsoeq-eu arlawq. Nar, khoer nar, Miqyaer dawqpae jiv ler arlawq, naef saqdaq-anr deuv ghaq arlawq, yanr paq-aer ghae jeq-anr yanr laer. Ok, nymrpov-aq, ur aqduimaf yawnya nga de. Tiqpov taef nyiq dmq dzaw jir-eu aer beu arlawq. Ok, nymrpov-aq, heudmq de, dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur arbar arlawq. Aqduimaf dzaw deuv shif-anr ya ir-a iqnan arlawq. Yawsaw jeq dofdamq-eu shuir lawrduq. Aqbur khoerjeq ข้อพระคัมภีร์ jav taef-a arlawq. Ok, de, heudmq de, dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur arbar arlawq. Nar sanqbof pyawq 39 dzaw deuv shif garkawv uqdzan aqjeq laer nga laer, yawsaw jeq dofdamq-eu shuir lawrduq. Ok, pantsaq taq nga laq laer tiqpov haw naeqlaf shir arcar ma. Pantsaq taq nar lafma tiqpov diq naeqlaf shir de. Ok, haeq khoerjeq, heugar maqir minav-aer haeqgar dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6 tiqkawv lof gui ma mawrlar nga laq nawq ma. Mawrlar deuq tiqkawv lof gui ma mawrlar deuq naqbawr-anr gaqlar taef arlawq. Ok, tiq nyiq smr. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar nawmaf-anr Irjirtuv-euq tsawrhaq-euq lafov khavbaev daqluf-eu garnae sheuqdov-awr, aqyawfmaf-euq zaqkhav geufluf-eu garnae bibuq-ir ma. Ngar ngaq-euq lafdu cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Dov-ir-eu sanqbof deuvma 40 deuv jav gar smq pav bir nya. Deuvma 1-anr nae 18-anr keuvni-aq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu garkawv, aqyawf-euq ghaqkhav-eu aqlaf cawqja-awr nae, Irjirtuv tsawrhaq-euq khoertav khaeq-awr khav-eu ngaq jeq bi keuvle-awr, ngaq jeq mae laq? Ngaq jeq maqngeur laq? Maqyuf khav nya siq mya la. 10 jeq mae, 10 jeq. 10 jeq bi keuvle-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-aq. Nar teumirnae, Miqyaer khawf, khaeq-awr khav-eu 10 jeq yar jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq khoertav bi keuvle-awr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Smr ghaq taf maqjawr-a laf tov jan. Aqmeq laer smr ghaq taf maqaer nya-aer ma. De, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr keuvle jeq, aqdui-anr keuvle caeq, aqdui yadaq caeq, aqyawf nae yadaq dan mae. Aqdui jan-eu nar, aqdui kakhof-eu jeq za-eu, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-eu, naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae yabuq ir-eu, shiqshaq jir-anr nae yabuq ir-eu arlawq. Nar, Dov-ir sanqbof deuvma 19-anr nae 24-anr keuvni-aq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer aqjeq janrlaf aernar, zanrdawq khofdawq bif-a. Miqyaer aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf larni, aqyawf-euq dawq aqdui-anr bifnaeq laf-a. Aqmeq. Aqdui aqyawf-euq dawq narhaq geuf ngae tiqjawr, aqdui-aq, Miqyaer-euq zaq nga laer siqlar-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq zaq ma laer khawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqdaef caw nar khoer-aq, maqsiq, maqngeur paq nga-iq. Maqngeur nar ngeur law hawr nar khawfni-eu guiqlanq saflar paw arner zaqnanq nga lawr maqdaef caw luf nar. Teumirnae, hae aqduimaf Miqyaer-euq zaq ma laer bidov larni, Miqyaer-euq dawq siqnya larni dzawluf ma. Aqmeq. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar luf ma. De teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zanrdawq khofdawq tserdawq bifnaeq-eu khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq kof yar taf smr dawq lafpyaq lafmyav myav khoer khawfni-eu yaerbof lafkhoer anr mae. Dov-ir sanqbof deuvma 19-anr nae 24-anr keuvni aerma, dzoeqzanr aqjeq jeq jav, janzanr aqjeq jeq jav, lawr-eu shaer-eu aqjeq jeq jav la laer, arlawq. Nar teu-aq, kakhof-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni nar, teu-eu gharduq zanrdawq khofdawq tserdawq bifnaeq laf nga. Arlawq, teumirnae, khoer kakhof-eu gharduq khaeq-awr khav-eu armyav jeq laer, tser jeq bi keuvle-awr nar, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni zanrdawq khofdawq tserdawq bifnaeq laf-awr, nar smq pav tiqpav dov-ir sanqbof deuvma 25-anr nae, ngar jawrnan ngae nan, deuvma 25-anr nae danqbae-awr nae maeq ma de. Nymq-mr jawrnan tiqjawr-anr deuvma tiqdeuv maeqluf le dov-ir sanqbof de. Teumirnae, haeqgar saqpar saeqghawv heu-euq garkawv ghovshaw mawf nar, dzeurlaf ngae maqya narhaq-eu deuq tiqjeq maqngeur. Aerkhawf ghaq bif mawf nya. Duq yawr ni ghovshaw mawf nar haeqgar maeqhu paw maeq-eu laer ghae-eu tiqjawr-anr tiqpov maeq-eu heugar narhaq-awq laer. Aqjeq mirnae nar, heugar aqduimaf aryamq teu nae nar maqjav mirnae khoergar duq yawr ni PowerPoint nae maeq-anr ma de. Aqyawf jeq aqyawf aqjox dawqtsuif jav la laer. Nar teumirnae, kakhof-eu gharduq khaeq-awr khav-eu tser jeq, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni gharduq zanrdawq khofdawq tserdawq nar, smq pav tiqpav teu deuvma 25-anr nae 40 keuvni-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeufler-awr, Miqyaer-euq nymr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq ghanrcae tsovtaq le-a. Nar Miqyaer-euq nymr khoer aqjeq laer kur-a laer? Saqpar saeqghawv laer kur-a. Ok, nar nymr pov-aq saqpar saeqghawv-anr taf-eu khoer tser jeq, saeqghawv-anr taf-eu tser jeq, saqpar saeqghawv-anr taf-eu tser jeq khoer aqjeq jeq la laer aernya mae arlawq. Tiq, saqpar yarkmr, nyiq, guiqshuir lawrduq, smr, guiqshuir saerbyaer. Nar teu smr jeq beu povka mawrlar gar jav nga lawr arlawq. Povka mawrlar gar jav-eu nar oeq jeq tiqjeq khawf mawrlar mae lafnyir paw-aq. Oeq jeq tiqjeq aqjeq-aq, saqpar saeqghawv aqyawf arlawq. Saqpar saeqghawv khoer nyiq lawv bir nya. Yawbae lawv aqjeq laer kur-a laer? Yawshawr lawv. Nyiq lawv tiq lawv, shawr duidui-eu lawv arlawq. Teumirnae oeq jeq tiqjeq nar, ngaq jeq, kof jeq, shif jeq hawr yaef jeq-aq yawbae lawv-anr mawrlar. Ok, ngaq jeq-anr nae yaef jeq-anr keuvni oeq jeq-aer maqde. Saqpar saeqghawv nar teumirnae, ngaq jeq tiqjeq nar aqjeq-aq, urler-eu naeq-aer armar paw jav laftav paw laer, lawrdzar kaqmur hawqjeq arlawq. Ngaq jeq tiqjeq nar kof jeq tiqjeq lawr, arcar paw jav arlawq. Tsirkhmq dovdamq duq laer arlawq. Teumirnae, lawrdzar kaqmur hawqjeq khawf dzeurlaf ngae pov haw-euq ma arlawq. Tsirkhmq dovdamq duq khawf hae iqnan haegar shif jeq tiqjeq-anr aqjeq-aq, dovdamq-eu yawsaw arlawq, yawsaw dovdamq-eu hawqjeq, yawsaw dovdamq duq arlawq. De, hawqjeq nar teu-aq, shif jeq tiqjeq nar yaef jeq tiqjeq aqjeq-aq, lawkaq tawqpav-eu saqpar. Ok, nar teu-aq, yawshawr lawv-anr nar shawr duidui-anr urler-euq nar aqjeq jeq jav laer. Dawqma sarjax bawqkeuv, dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer smr jeq nga, aqjeq jeq nga. Aqlo gawqyoeq, zanrdawq khofdawq 10dawq boftaq-euq khaqlo 1000 200 hawr-eu, maqnav kaqmur dawv-anr taq-euq cawqcur, arlawq, oeqlanq, khoer, ciqcur, cawqcur, ciqcur-aq, ciqcur mae-aq, cawqcur maqnga arlawq, ciqcur ya ciq-eu mirnae arlawq ngeur mir-a. Nar 10 jeq tiqjeq nar lawr. Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq maqngeur nar, guiqlanq yawdzanr nuirmanq laer khawf ni-eu kur nya mae de. Khoer-aq, dawqma sarjax bawqkeuv khawqpymq mae arlawq. De teumirnae, teu-aq, Miqyaer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeuf-eu gharduq aqyawf-euq nymr taqle-aq. Nar, nawr ngar heu-anr toeqmaeq mae de. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu taef-aer maqngeur, aqdui-anr toeqmaeq-a. Teumirnae, aqdui-anr khawf taf mae. Aqmeq. Iqnan-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrluf-eu mirnae, aqdui-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma laer khawf kur ma arlawq de. Teumirnae, teu 10 jeq-anr nae arlawq nymr pov-aq, shif jeq tiqjeq-anr, sanqbof-anr pyawq, 39-anr arlawq, dzawdeuv shif garkawv uqdzan aqjeq lar laer, yawsaw jeq dofdamq-eu shuir lawrduq lafov gui-a. Yawshawr jawrduq lawq-euq lafkhoer jav-eu mrmyawq smr jeq tiqjeq-aq, shuir nae janr-euq yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq, lawkaq tawpav-eu saqpar-euq maeqshi nyiq pav-aer baftaq-euq mae. Arlawq de, arbar tiqpov Haeq heugar arlawq, yawsaw jeq dofdamq duq haeq gar yurtaq-awr nae heubeu lawrdzar kaqmur hawqjeq tsirkhmq dofdav duq nar heu-aq dawqma sarjax bawqkeuv teumirnae heu arlawq, Miqyaer jawrduq dawqma sarjax bawqkeuv dawqpae taeqni jav nga arlawq. Khoer-euq tiqjeq jav kaq-eu khoer beu lawkaq tawpav-eu saqpar khoer nga lawr arlawq. Aermaer nymr pov-aq dov-ir sanqbof deuvma 30 deuvzaq 1-anr nae 10 keuvni gui ma arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 30 deuvzaq 10 nar yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aqkaq shar darkawq yur-awr, yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq tiq hmq janr-awq. Yawmanr paw tiqcav, yawdzer paw tiqcav, yawgor paw-aq nyiqcav nafni janr-awq. Oeqcoer oeqpyawq-aer yadi-eu mae. Uqcoer khawf lawrduq aqyawf-anr nae janrdov-awq. Khoernar, lawrduq-euq laftav paw jawqjawq-aer tiqjawq hawr-eu uqcoer deuq-anr khawf, shawrjaev ni ghae-eu shuir nae yaw-awr, lawrduq-euq tiqjawq shuir-euq darbanr banr myanq-awq. Bafkawq cawq-anr baf-eu gharduq, darbanr-euq lafov nyiq pyawq-anr luf, khoerpaw heupaw-aer shuir darkhanr nyiq khanr janr tsov-awq. Aqkaq shar darkawq nae bafkawq janr-awr shuir nae yaw-awq. Lawrduq heu hmq dawqma sarjax bawqkeuv-euq maeqshi, lawkaq saqpar maeqshi paw sarkir bawqkeuv-euq khoertav jav-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-euq maeqshi paw baftaq-awr bijav-awq. Ngar nawmaf-anr khoergar dzoerle ma. Yawqshawq navluf Aqloq tsirkhmq-anr lavsav ler ngae, aqyawf lawrduq-euq khoertav yawsaw jeq yadof saw-eu mae. Uqcif uqtaw paw Aqloq tsirkhmq keuqdov lar ngae khawf, aqyawf yawsaw-eu jeq yadof saw-eu mae. Heu-aq, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi tiqzir sar-aer tiqzir maqtsaev-ir ni jav-eu yawsaw jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf heu-euq khoertav maqdof khmq-eu yawsaw jeq maqya dof-aer, dzanpuiv-awr lawr-eu jeq, dzaqlav ghovcaer lawr-eu jeq maqya lawr-eu uqtaf, shaevka-awr lawr-eu jeq maqya shaevdav. Tiqkhof tiqpov aqloq lawrduq-eu uqcoer-anr lawrdan-eu jeq ya lawr-eu mae. Tiqkhof tiqpov aqyawf tiqzir sar-aer tiqzir-euq gharduq lawrdan-eu lafkhoer, iqbax-euq gharduq lawr-euq shiq yur-awr ya lawrdan-eu mae. Heu-aq, Ya'we Miqyaer-euq gharduq shawr duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Arbar-anr uqkhof-ir nya taef aqbur de. Teumirnae teu-aq khoerjeq yawsaw jeq dofdamq-eu shuir lawrduq-anr toeqmaeq-eu mae. Arlawq khoerjeq gar soer-aer lof-aer gar jav-awr nae de, bafkawq tiqpaw tiqcav nar, yawgor paw yawnaf nyiq cav laer ghae-awr nae arlawq nar lafcoer paw uqcoer janrtsof taq nga. Oeqcoer arlawq. Teumirnae nar jawqjawq-aer darbanr teu khawfni, jawqjawq-aer darbanr janr taq nga nar, khoer janr taq-euq khoer hawmuiq-eu khawf ngeur nar, shuir nae yaw taq nga arlawq. Haegar haw-ir ma lafov paw de. Tif-anr aqjeq laer aertaq nga. Yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq-eu mawrkawr. Yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq-aq, aqkaqshar darkawq nae janr-awr, shuir nae yaw taq-euq mae. Muiq-eu darkawq-aq, Yeqsur Kali tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq pi-awr daefle-euq khawf, iqbax maqmr ni shawrjaev ni daef-eu gar toeqmaeq taq-awr, shuir-aq, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf-eu gar toeqmaeq-eu mae. De yaerbof lafkhoer dawqtsuif puir ngae lawr, arbawr maqngeur nar darkawq nar, tsawrhaq-anr aermawf-a de. Arlawq, nar arbawr yar aernar tsawrhaq baqmaf laer lawr. Nar teumirnae, teugar yawsaw jeq dofdamq-eu hawqjeq teu janr-euq nar, darkawq khoer-anr aqjeq laer kur-a laer. Dawqpae jav lawnmr aqkaq yashar-eu jeq mya lawq darkawq. Aqkaqshar darkawq. Nar aqkaqshar darkawq teu-aq, khoer khar shuif dan-anr daef-awr nae-euq zawr zif-eu arlawq, aerma uqjeq jaqlaer yawtsaef yawlanr-anr zawr daq nya-eu, zawr muiq-eu darkawq, zawr zif-eu darkawq laer sawr nga. Nar teumirnae teu aqsurghaq-anr toeqmaeq-a laer, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaqzaq lof-aer yawdaef daefle-aq de. Arlawq aqdui lof-aer shiqshaq pi-awr nae daefle-euq nar teumirnae, aqkhoer shiqshaq piluf-eu mirnae laer nar aqjeq ngaeqlar laer ghae-a laer, iqbax yamr mya laer baflar-eu laeqhmq-a arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur khawf shiqshaq pi-awr daefle maeq aer maqnga laq? Nar iqbax mr maeq laq? Maqmr-aq arlawq. Teumirnae shiqshaq piluf nga laer-aq iqbax yamr laer taef maqngeur nga laer sher. Aqmeq. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf le laer nar de, Sanqpaq Yeqsur khawf, haeq teumae Sanqpaq Yeqsur khawf ni-euq aerma ghaq baq ler haw-eu murjur jur yawqjeq navluf-anr daq haw mae. Aerkhawf iqbax maqmr-a laer nar, teumirnae aqkaqshar darkawq nae janr-euq aerkhawf shuir nae yaw taq nga. Jawqjawq-aer shuir nae yawghoeq taq nga. Arlawq, nar shuir aernar jeq laer aermawf-a laer, Miqyaer laer aermawf-a arlawq. Tsawrhaq pyeuf-eu khawf Miqyaer pyeuf-eu mae laer. Teumirnae aqdui tsawrhaq pyeuf-eu khawf, aqdui lafkhoer Sanqpaq Yeqsur jawr mirnae aqdui-euq nuima shuir nae yaw taq ma. Aqmeq. Shuir-euq nuima mirnae gaqnya paq-aer ghae-eu, gaqnya paq-aer maqghae-eu tsawrhaq khawf gaqnya lar-euq ma. Aqyawf-euq gaq-eu jeq nae. Aqmeq. Or paq-aer maqghae gar khawf or nya lar, daq paq-aer maqghae gar khawf daq nya lar aer ma. Aqdui-euq lafkhoer tiqpov arcuiv cuiv-aer Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf khoer lawr, shuir-euq shaevdzeuf khoer lawr, muiq-eu shaevdzeuf khoer lawr, daefdov larluf mae. Aqmeq. De teumirnae, khoerjeq darkawq aernar, tsawrhaq-anr laer aermawf-awr shuir nae yaw-eu aernar, Miqyaer pyeuf-eu mae laer. Arlawq, teumirnae aqdui khawfni ngeur mae. Tsawrhaqzaq shiqshaq jir piluf ma. Aerlawq hawrkhawfni aqdui-aq Miqyaer nae yaw taq le, Yeqsur nae yaw taq le. Aqmeq. Teumirnae iqbax maeqnan maqcan tae. Arlawq, ok, maeqhu paw de, maeqhu paw nyiq-anr lawrduq nyiq jeq ciqcaev-eu, nyiq jeq khoer aqjeq nga aernar, guiqshuir lawrduq hawr-eu yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq. Nymq-mr-aq yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq jaluf le. Nar, guiqshuir lawrduq khoer aqgeu gar jav. Gawrjawv nga law lawq. Povka, povka. De teumirnae, Kalizaq smq lawv jav. Povka Kalizaq, yawshawr lawv Kalizaq, hawr shawr duidui-eu Kalizaq. 30 bymr Kalizaq, 60 bymr Kalizaq, 100 bymr Kalizaq. De, nar hae, zaqlanr laer kur-eu haeq gar, saqpar yarkmr-eu lafkhoer urlar taq-euq ma. Aqmeq. Miqyaer-euq povka urlar taq-eu nar, Miqyaer-euq povka tiqnan jawr-eu khoer-aq, nuiganr nuigar tiqtanr nan jawr-eu navmaqtser poeq-eu mae laer, Daqbir Miqyaer-anr jaceuq-eu lof-aer, aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu nar, Miqyaer naeq-aer jawrnan ngae yajawr-eu khoer-aq, nuigar jawr laqkhaq caer navmaqtser poeqdzaeq-a. Aqmeq. Nawmaf gharduq jawrnan ngae nan Miqyaer naeq-aer cawqcawq ler-eu yawpoeq mir-a laq, yawmuiq mir-a laq? Uqduq tanqnymr davler-eu khoer nawmaf nuima-anr muiqlar mir-a laq? Ghaq lavza nar, or, aqdir Miqyaer zaq mir-a. Maqngeur nar, khoer maqsiq daefpov daefpar maqsiq tiq ghaq nar nar, le khawf maqle mawf, le keuv nar khawfni yuf yoer gur gur jawr le-awr lawq. Ngar aernaeq nya khoerjeq, uqduq tanqnymr davler ngae, guiqlanq smq bymr byanni za mawf nar lawr. Or, larkeuv nar beu, yuf yoer gur gur jawr khawf maqlar gar aernar maqgar nga-awr lawq. Khoerdeuq-anr khawf teunav nar maqya, ghaq baq-ir paq-anr maqya aernaeq nga. Teunav maqya noeqdoer naeq nga. Aqyawfmaf jir larkeuv-aq tiqbymr biza 30 bymr khoer lawr. Arlawq, povka larkeuv nga. Povka larkeuv khoerjeq aqyawfmaf Yeqsur nae lawrdan gar jan-awr nae hageuf-eu mirnae, nar, aqjan ma aqyawfmaf jir bartirsaq hageuf-awr nae-euq Yeqsur noeqkeuv kaqmur dzaq aer ma, yuf yoer ngeur ngeur par jawr law-awr khawfni aqyawfmaf jir tuvdan nar maqya noeqdoer nga deuq-awr lawq. Nar aerkhawf guiqlanq nyiq bymr nyiq myavni za mawf nar, nuima laeqhmq-awr nae, lar-awr nae, larkeuv-awr nae, nuima pan-awr nae, arlawq Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maef-eu, Miqyaer-anr gaq-eu, arlawq aqcawq-anr haw haw-aer maqngeur. Aqcawq-anr haw-awr nae ghaq baq, aqcawq-anr haw-awr nae ciqcaev-eu jeq maqngeur. Miqyaer-anr noeqtsov taq-awr nae, Miqyaer-or, ngar nawq-anr jaceuq laer lar ma, ngar nawq-anr guiqlanq huiqma laer aerlar-eu ma. Aqcawq aqjox khawf arngeur, aqcawq maqjaceuq khawf ngar nawq-anr jaceuq ma. Ngar nawq nae cawqcawq ma. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma, ngar nawq-anr gaq ma, nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma, nawr ngaq-anr gaq mae, nawr ngaq-anr gaq ma, ngar aqgeu ghaq gaq mae. Heu ngaq pov aerkaq-eu, nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma laer tiqnyiq smr. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma, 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 gaq ma, gaq ma, gaq ma, gaq ma, gaq ma. Aqmeq. Jawrnan ngae nan de tiq ghaq maqle khawf nawr le-awq. Tiq ghaq maqdav khawf nawr dav. Nawr aqcawq gharduq dav maqngeur beu, nawr Miqyaer gharduq dav beu. Aqmeq. Aqcawq gharduq le maqngeur, nawr le-awq. De aqcawq maqgaq gar arngeur, nawr gaq maeqnaeq-awq, nawr aqjox gaq nga laer, nawr jaceuq maeqnaeq-awq, arlawr lawr jaceuq nya lar taef, arlawr lawr gaq nya lar taef. Aqmeq. De aqcawq-eu baqdanae ghaq taqbaq. Aqcawq-anr haw nae ghaq zalar nar-euq yawmuiq nga lar, aqcawq-anr maqjawr nar ghaq maqza nya laer maqngeur, Miqyaer jawr mae, aqcawq maqjawr khawf. Haleluya! Teumirnae, heugar irnov irma heu khoerjeq lawr, yawsaw jeq dofdaq-anr nar, jaceuq-eu uqkhoeq, jaceuq-eu dawqkawq, guiqlanq shar-eu uqkhoeq, guiqlanq shar-eu dawqkawq le gar aer mae. Aqmeq. Tsawrshawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq maeqshi-awr byavtaq-eu mae. Miqyaer-euq yawzaq-euq maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae, tsaq-awr jaceuq. Heugar nae cartawf ma arlawq. Irnov par cartawf ma. Aerkhawf nymq-aq, lawrduq nyiq jeq jav. Guiqshuir lawrduq hawr-eu lawrduq. Guiqshuir hawr-eu shuir teu aqjeq laer aermawf laq? Guiqshuir nar, yarkhaq dar-eu gar aermawf-a de. Shuir nar, sanqpaq maqngeur nar Miqyaer laer aermawf-a de. Teumirnae guiqshuir-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo lawrnaeq-eu gar toeqmaeq-a de. Aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu gar nar, aerkhawf ni-eu shuir teu nar, aqdui khawf Miqyaer-euq shuir nuima anrlar-awr nae Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf gar daef poeq gar aermawf-a. Aqmeq. Ok, haegar laf. Guiqshuir lawrduq hawr-eu yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq heu ciqcaev-eu tiq, tiq nyiq smr, lawrduq heu nyiq jeq-eu dawqdzawr. Guiqshuir lawrduq-aq, iqbaxzaq hawr-eu iqbax-anr yarkhaq dar-eu gar taf-eu mae. Bi, yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq-aq, tsawrshawr hawr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-euq gar mr-eu gar aermawf-eu mae. Haeqde teumirnae, guiqshuir lawrduq heu-aq, iqbax-anr yarkhaq dar-eu gar taf-a. Arlawq, teumirnae kakhof-eu gar taf-a. Nar aerkhawf, yawsaw jeq dofdamq duq teu-aq, tsawrshawr hawr-eu Miqyaer cawqcawq-eu, arlawq, Miqyaer-euq gar mr gar aermawf-a. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu gar. Aqmeq. Teumirnae kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqghaq. Kakhof-eu jeq za-eu nar, Miqyaer-euq zaq bi ya pyeuflar. Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, Miqyaer-euq gar yamr-a. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq aerma, kakhof-eu laer khaeq-awr khav-eu tser jeq bi keuvle-euq taef-aer maqghaq ni, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar ni, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq-anr yacan taef-a. Miqyaer-euq gar yamr-a. Miqyaer aer-eu lof-aer yadaef caw-a. Aqmeq. Nar teumirnae, khoerjeq yawsaw jeq dofdamq duq teu-aq, kuirlaf geuf-eu gar เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเนาะ ไม่เพียงแต่รับความรอดผ่านทาง aerma khoerjeq guiqshuir lawrduq-anr khoergar taef-aer maqngeur. Haegar yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq-anr yalar keuv-a. Arlawq, nymr pov-aq nyiq tiqkawv lawr guima tiq nyiq smr, shawr duidui-eu lawq-euq lafkhoer jav-eu yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq, Heqbyaer sanqbof-eu lafkhoer-aq, yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq heu, yawshawr jawrduq lawr-anr maqngeur-eu, shawr duidui-eu lawr-anr jav-eu mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq, Yeqsur Kali kamq shir-euq nar, shawr duidui-eu lawr-anr jav-eu Miqyaer-euq gar heudeuq mr-eu gar toeqmaeq. Aqdui khoerjeq, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi taftaeq-awr, bi tafsaef-awr saf tsaev ngae, lawvkaq tawpav-eu saqpar, yawshawr lawv hawr shawr duidui-eu lawv, lawvkaq tawpav-eu saqpar khoer uqduq nae ba aqkuir keuvni pyaq-ir-eu mirnae, nyiq lawv khoer tiq lawv taef-aer pyeuflar-aq. Aqmeq. Arlawq, aerma teumirnae yawsaw dofdamq duq khoer, aerma yawshawr lawv-anr maqngeur-eu shawr duidui-eu, shawr duidui-eu lawv-anr jav laer toeqmaeq naeqlaf-a de. Heqbyaer sanqbof lafkhoer teu maqtsaq la laq? Tsaq mae-iq. Aqjeq mirnae aernar, haeq heu mae. Dawqma sarjax yawoer lawnmr-aq, tiq ghaq tiq lawv-anr jav. Aerkhawf, dawqma sarjax yawshuif-eu lafkhoer-aq, aerma dawqma sarjax bawqkeuv hawr-eu yawsaw jeq dofdamq duq teu aqyawf tiq lawv-anr jav. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav shirdan naeqlaf baqdanae mirnae mae. Arnavni gaq-awr ngaq iqbax gharduq, arnav yashar-awr ngaq shirdan maqsiq, nawr lafyaq ngaq iqbax gharduq, arnav yashar-awr shirdan maqsiq. Aqmeq. Aqdui-euq gharduq lafyaq-anr shirdan-eu baqda mirnae, aerma yawshawr lawv teu shawr duidui-eu lawv pyeuf pyeuflar laer toeqmaeq naeqlaf-a de. Haegar tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Iqnan Yeqsur Kali Miqyaer-euq nuirmanq-eu maeqshi, Kalizaq-eu gharduq guiqlanq shardan luf-eu gar toeqmaeq-eu mae. Aermawf-aer iqnan Sanqpaq Yeqsur aqgar jawr-aq? Mqtav mirkhanq-anr gar khawf jawr-eu laer, mq khoertav uqdav ler-a aer maqnga laq? Tiqkhaeq kawvlar maeq teuq-aq, arlawq, haeqlawr 2024 khof kawvlar-euq buq arlawq. Aqjeq jeq janrjanr jawr-eu jeq laer noeq nya nawq ma. Mqdmr dziq-anr nae tanqpanq yaerma arnuiv teuf teuf-aer, danr diq diq-aer jawr-eu jeq dur-a. Yaerbof-eu lafkhoer hawngae tiqjawr haeq heu mae. Yawsaw dofdamq-eu gar mrluf mae. Miqyaer-anr guiqlanq sharluf-a. Aqmeq. Nawq-eu gharduq, ngaq-eu gharduq, ngaq-eu gharduq aer sher. Miqyaer-euq maeqshi, Sanqpaq Yeqsur, ngaq-eu gharduq guiqlanq shar caw luf mae. Haleluya! Aqcawq shar caw naeqlaf-eu khawf teunav muiq-eu Sanqpaq Yeqsur shar caw naeqlaf nar mar dzaeq lawr. Arnav muiq nga. Aqmeq. De taqngaer taqngaer nga. Aerma khoerjeq Yeqsur yawdoer maqngeur-a de. Aqdui yawdoer maqdoer-a, nymrgawq yawdoer maqngeur-a. Aqdui gharduq gar mrluf mae. Teumirnae uqcif nanqghanr guiqlanq shar nawq uqduq tanq ma. Uqcif nanqghanr guiqlanq shar nawq uqduq tanq ma. Uqcif nanqghanr guiqlanq shar nawq uqduq tanq ma. Aqmeq. De khoerjeq Miqyaer-anr jaceuq-eu ghaq doer taq doer. Aqmyanluf guiqlanq shar aernar aqjeq laer mawf-a de. Aqmeq. Myavnuiv byaer byaer jawr ngae khawf yashar laq? Lokeu ngawq-awr can ngae khawf yashar mae laq? Aer, myavnuiv maqnuiv taeqni guiqlanq shar khmq-a laq? Shar khmq taef-a. Tiqghaq navnav aer-a, teu jawr-aq, yaerbof lafkhoer Jarlif lafkhoer maqanr gar jan-awq teu-aq laer lawr. Aqdir haw nar maqsiq nawmaf myavnuiv nuiv taeq-awr nae guiqlanq shar laer aertaq-euq yamawr mae-a. Aqlaf bafdir-awr guiqlanq shar laer nar aertaq-aq de. Ngar mae-aq. Aqjeq ghae-eu myavnuiv nuiv taeq le laer aernar, tiqjeq maqbi banq gha laer noeqtsov taq-eu laer lawr arlawr. Teukhawf yawmuiq mae de. Marmar ni nar, yaerbof lafkhoer-a tov janr laer aertaq-euq maqya gui mawr-a. Aerkhawf ni, mrpaq-aer ghae jeq pyeuf nga. Mrnar yawmuiq teumirnae, tiqghaq nav khoerjeq janr-eu yaerbof lafkhoer maqanr, tov lof-aer dzaeq aerkawr nar, ghawqmya jeq yawqha-anr yawqha par taeq lar-eu jeq par pyeuf-a. Arlawr, par shaq lar-eu jeq par pyeuf-a. Nar mirnae, teumirnae, myavnuiv nuiv taeq-awr nae taef-aer guiqlanq yashar laer maqaer taq-eu mirnae, myavnuiv byaer byaer khawf guiqlanq shar nya nga mae arlawr. Zaqdeuq-anr myavnuiv nuiv taeq laer aernar beu, lar noeqtsov hawtsov taq-eu khoer bijav ni lawr, maqhaw, nuijeq-anr maqbi hawbar ni gharduq khoer gardanr tsoeq mirnae tov-aer yajanr nga lawr arlawr. Nar aerkhawf ni teumirnae, khoerjeq, nawmaf aer-eu aqmeq laer aernar aqjeq laer aermawf-a deuq. Jir ma laer aermawf meuq nga laq? Maqngeur-a de. Aqmeq laer aer deuq-aq shar jir ma, shar ghaq ma laer aermawf meuq nga. Nar aqmeq laer aer ghaq-anr nae khawf shar tsaf khmq mae laq? Shar tsaf khmq mae, shar tsaf khmq mae. Teumirnae, khoerjeq lawr aqdui yawzeu baw lafkhoer mr-eu tiv laer khawf jav. Nar yawzeu maqbaw laer beu maqngeur nga lawr. Aqmyanluf Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu teu nuima teu maqya byov-ir-a de. Aqmeq. De teumirnae, myavnuiv byaer-awr nae lo ngawq lo keu ngawq-awr can ngae khawf ni Miqyaer-anr jaceuq-eu teu guiqlanq shar-eu teu taef khoerjeq haeq gar dawqcar yawshuif ya car dzaw nga lawr. Aqmeq. Car dzaw, car dzaw. Aerkhawf dawqcar yawoer khawf maqcar taq ghae de. Aqmeq. Dawqcar yawoer khawf ni Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar taqngaer taqngaer. Nar dawqcar yawshuif khawf ni-eu de, khoerjeq dawq yawshuif bifnaeq laf nga lawr. ให้คำศัพท์ ใหม่กับเราในการที่จะอธิษฐานนมัสการ De teumirnae, teu yur-awr nae aqdui jaceuq-eu dawqcar teu Miqyaer-anr guiqlanq shardawq bipyeuf. Arlawq de, nar, aerma guiqlanq shar ngae Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar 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 jaceuq-eu teu lawr. De khoerjeq ghaq bif mawf nya nymq khoerjeq dzeurlaf ngae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aerkhawf ni-euq myaqmyaq ni ghaq bif-eu dawqcar le. Nawr laer aer ngae, Miqyaer-anr navmaqtser aqcawq-anr tsawrhaq-anr carnaeq-eu lawr. Teu yawmuiq mae, maqmuiq laer taef khawf maqngeur-a. Aerkhawf ghaenya nar, hae, yawsaw jeq dofdamq gar tafler nar, nawr laer aernar, khoergar nuighaq maqjawr-a de. Aqsur ghaq taef-aer jawr-a. Miqyaer taef-aer jawr mirnae, aqdir aqmar Miqyaer uqduq tanq-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar nar aerma, nawr Miqyaer laer aer gar, tov lof-eu cardawq car nya nar muiqdzaeq mae. Arlawr lawr artiv gorlar luf nga. Nar, aerma, khoerjeq lawr tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu dawqcar teu khawf taqcar laer aer maqngeur de. Aerkhawf aqdir aqmar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jaceuq-eu cardawq nar, nawr laer aer ngae Miqyaer-anr aernaeq jeq bipyeuf lawr. Aqmeq. Ngar nawq aqdui uqduq tanq-eu nuima-anr nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr tsernaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. De khoerjeq Miqyaer-anr jaceuq ngae, jaceuq deuvma 22 deuvzaq 3, ma, heugar aertaq, yawshawr ghaq-anr jaceuq-eu khoer-aq, Miqyaer Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf mae. Aqdui jaceuq ngae tiqjawr jaceuq dawqkawq khoer Miqyaer nuirle-eu nuirmanq pyeufle-awr nae tsoeqle nga. Aqmeq. Hae teu mae, yawsaw jeq dofdamq duq khoer Miqyaer-euq nuirmanq-anr maeqshi le ur-eu jeq pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf. Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awr. Hae, aqlaf bafdir-awr nae teu teu taef-aer aqdir nuima-anr nae cardov laf kar-euq arlawq. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuir. Haleluya! Or, Sanqpaq Yeqsur dzoeqle-eu, ngaq ha jaceuq-eu dawqkawq heu-aq, nawr dzoeqle-eu, nawr nuirle-eu nuirmanq pyeuf-awq. Hae, ngaq ha yawsaw jeq dovdamq jeq lof-aer nawq-anr jaceuq ma, Sanqpaq Yeqsur. Nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Haleluya, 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 haleluya. Guiqlanq huiqma, Sanqpaq Yeqsur, nawr dzoeqle-awr uvlanr le-eu mae. Aqmeq, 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 aqmeq. Or, guiqlanq huiqma, Sanqpaq Yeqsur, nawr dzoeqle-awr nae nawr nuirle-eu mirnae teumirnae, ngaq ha nawq-anr jaceuq-eu dawqkawq heu-aq yawsaw jeq dovdamq lof-aer nawq-anr jaceuq ma de. Haleluya, haleluya. Aqmeq. Bi tiqkawv lof gui ma. Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq nuirmanq-euq maeqshi, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr jaceuq-eu uqduq tanq-eu gar toeqmaeq-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, khoerjeq iqnan aqdui jawrduq hawr-eu mrmyawq keuka kharngeur-eu jeq tov janr janr maqjanr nga laer-aq, haeq heu aqdui-anr guiqlanq saflar paw aqdui-anr taf de, aqdui khawf yamr mae de. Aqgeu shuir lawrduq khoer beu lafyaq ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Guiqshuir shaerbyaer-anr ircuf danq-eu khoer beu, hae, yawshawr saflar nae ngaq-anr tsiqshawr naeqlaf-awr, Miqyaer-euq dawq nae ngaq-anr bi tsiqshawr-eu ma laer. Aqmeq. Nar ler-ur nar, aqma paw-aq, aerma, lawrdzar kaqmur khoer-aq, Miqyaer-euq dawq ngar dzaq-awr nae, arcar paw-aq, shuir tsirkhmq dofdav duq khoer-aq, yawshawr saflar-euq yawshaef, yawshawr saflar-euq tsir, Sanqpaq Yeqsur yawshaef khoer ngar za-awr yawdaef daef ma. Khoermirnae ngar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu guiqlanq shar-eu gar mr ma laer yawsaw dofdamq duq-anr larkeuv taq-awr nae, haeq heu yawshawr lawv-aq, Miqyaer-euq gar mr gar taf-eu mae. Nar Sanqpaq Yeqsur baqdanae lawqkaq tawpav-eu saqpar khoerpav-iq mirnae, nyiq lawv khawf tiq lawv taef-aer pyeuflar-awr nae, yawshawr lawv khawf shawr duidui lawv pyeuflar dzeur-eu gar khoergar jawr nae gar mrluf ma. Aqmeq. De teumirnae, Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu, haeq heu tiv-anr toeqmaeq nga. Nar, toeqdzaeq dzaeq-eu ma aqjeq la aernar, haeq khoer ba mae. Shawr duidui-anr yale keuv-eu khoergar aqtiq maeqhu paw le taef-a arlawq. Haeq gar maeqhu paw ir ma de. Yawsaw jeq dofdamq-eu, dofsaw-eu lawrduq-anr dofdamq-eu yawsaw jeq. Shuir laer tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Shuir nae janrtaq-euq yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq-anr dofdamq-eu jeq-eu lafkhoer, yawsaw jeq heu oeq jeq keuqtaq-eu dofsaw-eu jeq yabi pyeuf-eu mae. Haeq gar khoerjeq lawr, yawsaw jeq dofdamq-eu teu-eu lafkhoer, oeq jeq keuqtaq nga. Yawqgar yawq, yawqjawr yawq, yawqghaq yawq maqkeuq khmq-a. Arlawq, yawqgar yawq, yawqjawr yawq maqjanr-ir khmq-a laer. Khoerjeq maqshawr-eu miqdzaq aernar, Miqyaer geuf laer aer gar maqgeuf, taqgeuf laer aer gar geuf nar, haeq khoer mae maqshawr-eu miqdzaq. Yawshawr miqdzaq lawrnaeq-eu laer aernar, uqkhoeq dovlar-eu arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, maqshawr-eu jeq maqya bi keuqlar de. Teumirnae Miqyaer uqduq tanq-aq, nuima saflar-anr nae yadov lar-eu mae. Yawtsaq yawdawr lafkhoer nae uqduq yatanq-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Nar teumirnae, khoerjeq haeq-eu gar heu oeq jeq aqjeq jeq nga laer hawghae ma de. Aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif zawr muiq-a arlawq. Ardanqbae jeq aqjeq nga. Murlaq ardzaeq dofdamq-eu yawsaw jeq-eu lafkhoer, murlaq-euq arbawr nae yur-euq ardzaeq khawf yadawv keuq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq nuima saflar-anr nae aqyawf yawf yoerdov lef-eu jaceuq-eu baoq-anr aermawf-eu mae. Dae murlaq nar, zawr poeq-eu ardzaeq pyeuf nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr damqnaeq lar ngae smr jeq aqjeq jeq damqnaeq lar laer, sheur, murlaq hawr-eu lawrbaoq, arlawq, lawrbaq maqngeur de, lawrbaoq. Nar murlaq teu nar, zawr poeq-eu zawr shaw-eu ardzaeq pyeuf nga. Nar ardzaeq teu aqjeq laer aermawf nga nar, yawqha-euq mawrdo-anr nae lafkhoer nae dzirdov lef-eu jeq laer aermawf nga arlawq. Shawr kheuq ni ghae-awr nae, tsawrhaq shir-eu gar shaevdav-awr nae-euq yawbuf baef laf gar ghaqler-eu yawsaw jeq laer khawf kur nga arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq daefzir lawrnaeq gar khawf toeqmaeq-a. Nar teumirnae haeq heu aqdui arpoeq bif peuq gar khawf aermawf nga. Haeq de heugar aqduimaf heumyav nan วันอังคาร ngae nae lartaq-anr nae jawr-eu heu-aq, zakhaeq khawf maqza lar, zataq-eu jeq arpoeq biftaq-awr nae zmq zmq-aer dzaqdzaq-aer yacan haeq heu nga. Aqdui-euq daefzir nae dzirdov lef-eu, aqdui Miqyaer-anr lawrnaeq-eu murlaq. Aqmeq. Ngar khawf tiq ghaq aer sher. Ngaq-euq daefzir-anr nae yawsaw jeq dofdamq ma. Ngaq-euq murlaq damqnaeq ma. Aqmeq. Aqdui aqdurma tiq ghaq bala yawqsiq navluf kur ter nae urbir dziqdziq-aer uflar uflar, lawr arpoeq bif peuq gar. Teumirnae aqdui Miqyaer arpoeq bif peuq nar, Miqyaer-anr khawf aqdui-anr guiqlanq bi keuv peuq mae. Aqmeq. De Miqyaer tsawrtsir maqtsir-a. Khoerjeq gardanr maqtsoeq paq, guiqlanq pyeuf mae laq, gardanr tsoeq mae laq laer maqjan-aer taqghae. Naef saqdaq-eu jaqmyawf maershuir-anr taqtawf ler tiqpov nav aqjeq poeq maqsiq mir-a. Tsawq khawf maqkur, yuf khawf maqtmq, yawsaf khawf lar maqnuir coer nya laer uiqngeur mae. Nar, aerkhawf aqduimaf heu mae yalawr peuq-eu, arlawq aqdui daefzir nae yawsaw jeq yawmuiq jeq arpoeq bif peuq heu yawngaef maqpyeuf-a. Aqmeq. De, ok. Nar dziq khoerjeq yawsaw jeq dofdamq gar dawv-anr nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq nga. Nyov khawf, aqnyov arkhawf lawr, nyov khawf, ok, naeq heu paw, dofdamq-eu yawsaw jeq-eu lafkhoer, aqnyov-euq nyov khawf yakeuq-eu mae. Aqnyov nyov khawf heu-aq, irner iqmalavshav-euq dawqdanq-anr nae yurlaf-euq nyov khawf mae. Heu-aq, Naq-euq nuima saflar-anr nae Miqyaer-anr uqduq tanq-awr jaceuq-eu jeq dovlar-eu gar toeqmaeq-eu mae. De teumirnae, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr bif-eu heu, khoerpav nuima saflar nae yadov lar nga. Heu-aq, irner iqmalavshav-anr nae-euq, yurlaf-awr nae-euq aqnyov lof lar khoergar khoer nar, tanqnuv mawr nae nmrcaevni tanqnuv-awr nae nar sawkhoeq ni ghae-a jeq zawr poeq nga jeq. Arlawq, khoerjeq kharngeur kharzaq zeurgeuf nya-eu maqngeur nga arlawq. Nar teumirnae, murlaq-euq ardziq naeq-aer nymr khawf, yawnmr heu khawf keuq-awr nae nar smr jeq tiqjeq aqjeq nga. Irniq saw dovdamq-eu yawsaw jeq-euq lafkhoer, irniq saw khawf yadawv keuq-eu mae. Irniq saw heu-aq, bawduv tiqjeq-eu artsuif-anr daenmr-awr nae yur-euq yawkhav-aer tawr-eu irniq yawsaw mae. Heu-aq, nuima yawpyaeq yawmuir-aer ghae-eu garnae uqduq tanq-awr jaceuq-eu jeq dovlar-eu gar toeqmaeq-eu mae. Arlawq, bawduv tiqjeq arlawq, khoerjeq, aqlaeq khoerjeq aqduimaf aqjeq yur-eu khoer aqjeq nae janr le nawmaf khoer aqjeq arbawr laer kur-aq. Irniq arbawr daef mae arlawq. Nar aqjox janr-eu khoer nawmaf ghoe ghoe ma laq? Tanq-anr tanq-anr tanqnmr arlawq. Tanq-eu jeq maqjav nar beu ghoe ghoe ma ngaq ha beu. Ghoe ghoe nae laer janr nae laer janr nae, laer dawq gar, arlawr, tiq mawr navnav za khoer nuima-anr muiqlar gar nae arlawq, nuima-anr tmq lar nar, teunav nar shaqshaq-aer myanq nya-eu. Lawr aerkhawf nar, nawmaf pov-ir ma laq khoer เป็นกระสอบ กระสอบ laer ya za-awq khoer. Aerkhawf arhuba tiq mawr tiqpov tiq mawr tiq mawr za-awq khoerlof maqshaw nya le arlawq. Nar, irniq saw heu jir-euq zawr poeq-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq khoerjeq. Yawqjeq navluf aerghaq lafkhoer nae dovlar-euq, arpoeq bif peuq-eu laejae-awr nae nuima keuv-awr nae dovlar-euq jeq-anr toeqmaeq nga arlawq. Oke, arsaq saq-eu jeq aqjeq nga, oeq jeq tiqjeq. Lawrbaq-awq, dovdamq-eu yawsaw jeq-euq lafkhoer, lawrbaq-awq khawf yadawv keuq-eu mae. Lawrbaq-awq-aq, uqcif paw arbawr-anr tsawv boe-awr ardziq yur-euq, arbawr-euq ardziq yawsaw tiqjeq mae. Heu-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer, shaqzanq hawr-eu khaeq-awr khav-eu jeq keuvle-euq khawf, Miqyaer-euq maeqshi nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu yawsaw jeq dovlar-eu gar toeqmaeq-eu mae. Aqmeq. Nawq-euq daefzir-anr nae aqgeu jeq-eu lawrbaq-awq dovlar luf la laer, tsawrhaq nuighaq maqsiq nya khawf, Miqyaer mawr, Miqyaer siqnya-awr, Miqyaer nuikhanr shir mae de. Aqmeq. De, tiq ghaq tiq ghaq narhaq nar, aqyawf ghaq aqyawf aqjeq jeq-anr guirdeuv deuv ghaq-awr, aqjeq jeq-anr shaq-awr nae, maqoe paq-aer yaeflar, maqya oe paq-aer tsaqlar aqjeq jeq jav-eu law maqsiq. Aerkhawf Miqyaer siqnya mae. Aqmeq. Miqyaer siqnya-awr Miqyaer nuikhanr shir mae de. Maeqsawqlanr nae aqbur khoerjeq byaq nae bidaeq nawr maqir-a laq? Byaq nae bidaeq khoerdeuq. Nawr maqir, oke. Khoerngae nan, byaq nae bidaeq-awr nae lawr, aqjeq byaq laer. Byaqgawq. Arlawq gar ABS khof-eu dzaw-eu aqbur, nanr meuq-ir laq? 18 mawr nae bidaeq-awr nae, arlawq, nar, aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer byaqdaeq nar beu ngaq-anr beu myavnuiv daeq nae laer myavnuiv puq-a laer taef-aer noeq. Nar khoer myavnuiv bidaeq lawr nmr maqoe ma laer maeq khoer myavnuiv-anr gar maqdaeq taq nar mawrdo-awr 18 mawr daeq-awr nae nuideuq-aq ho yar ir deuq ir maqir nya nar lafjir laer puq lar taq-awr nae-euq oe taq-awr nae jawr-a le. Nar, aqteu mirnae haeq heu mawrlar nga arlawq. Lawrnaeq peuq-eu jeq. Aerma Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu gar laejae-eu nuima keuv-eu teu hmq aer ma. 18 mawr nae bidaeq-awr nae, lanrtuq ni-euq aer ma, arpyaq pyaqlar taq-awr nae guiqlanq sharnaeq mae, dzawq nya ma laf aernar, dzawq ma laer, maqor oe laer, arma nar heugar puqlar taq khoer nar tiqpov par ghof-ir ngae-a, shuf-ir myav da-or laer aer mae. Nar mirnae, jaceuq ma, jaceuq ma, aer ma teunav nav-aer, Mike aqgar jav. Aqda lor khawf yawzeu baw ma nar, heugar saqlaq saqlaq ma yawqghaq nav yawzeu baw ma. Hawrjeq yawqghaq nav sar mawf-eu jeq pyeuf nar, buqsaer aqma bae tiqpov guiqlanq sharcaw nae. Ngamaf buqsaer aqma 50 laf bidaeq-aq. 50 laf. Nar, khoermyav maeqtser laer aer mae, aer-awr teq le-aq 50 laf laer bidaeq-euq khoer aqyawf โรงพยาบาล bae yuf-ir khoer nyiq mir yuf nga aer-awq, iqnan of lar-eu maqsiq maqtov cawq-a. Aqjeq laer kur-aq bu. Arbof aqyawf-euq tsawrmyanr Miqpoq laer kur-a. Miqpoq laer kur-a. Haeq maer nymq-mr guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, haeq aqma Miqpoq aqyawf byaq nae bidaeq-eu khoer, byaq boeq byaq, aqjeq-a, byaq iq byaq-eu dzardof khoer urler aqjeq khoer ardzaeq maqya dzeur ni, Sanqpaq Yeqsur shif nae tsiqshawr nae, lafnyir pawnae maqmuiq-eu jeq baoq khoer anrlar laer ghae gar lafkhoer paw nawq-euq baoq nae, Sanqpaq Yeqsur shif nae tsiqshawr taq-anr naeq-awr nae bi taqler bimuiq ler-awr nae arsaq saqlar ngae muiq-eu sarkir bidov lar lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeq ghae-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq heu ma bur de, guiqlanq heu ma de. Mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma daefzir lawrnaeq peuq-eu mirnae, haeqgar maeqhu paw hawghae ma de. Teumirnae khoerjeq yawsaw jeq teu dofdamq-eu teugar kharngeur-eu jeq maqngeur nga. Haeq-eu gar heu oeq jeq, oeq jeq keuq nga, aqjeq jeq keuq nga laer, murlaq ardziq, nyov khawf, irniq saw hawr-eu lawrbaoq arlawq. Aqduimaf siqnya nyiq jeq-anr nga arlawq, murlaq hawr lawrbaoq. Lawrbaoq nar, heulof ghae-eu khoerjeq ธูป janr-ir nga lawr, ธูป ธูปเทียน ธูป khoer, miqlmr maqdov gar nae miqkhoeq dov-eu teumirnae, khoerjeq heu-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq laer aermawf nga arlawq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr shuir murlaq lawrbaoq aernar aqjeq laer aermawf nga aernar, shuir nar Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer aermawf-awr, murlaq aernar kakhof-eu ghaq mae, daefzir lawrnaeq-awr nae aqyawf-eu daefzir bifnaeq-awr nae zeurkhof naeqlaf-eu kakhof naeqlaf-eu ghaq mae laer nar, lawrbaoq nar Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aermawf nga. Aqmeq. Shuir nar aqjeq laer aermawf-a laer muiq nga. Sanqpaq mae. Khoer Yeqsur-anr damq lar-eu gar aer ma. Sanqpaq mae nar, murlaq nar lawr, kakhof-eu ghaq mae, arpoeq bif peuq gar arlawq nar, lawrbaoq nar lawr, Miqyaer mae laer de. ธูป yawqgar yawq ธูป doftaq-eu khoer-aq, lawrbaoq-eu jaqmyawf hawr Miqyaer-eu jaqmyawf-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf aqdui Miqyaer aqdir Miqyaer mae. Aqmeq. Ok, lafov de haeq gar oeq-anr yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq toeqmaeq-eu jeq tiv aqjeq nga. Yeqsur Kali nae daef-awr gar mr-euq gar toeqmaeq-eu arbar mae. Dofsaw-eu lawrduq heu-aq, Yeqsur Kali guiqlanq shardan-eu gar mr-eu arbar pyeuf-eu mae. Teumirnae haeqgar Lormav deuvma 8 34, Heqbyaer deuvma 7 deuvzaq 25 heu, uqshoe aer-eu gar khawf anr mae de. Khoerjeq Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq guiqlanq shardan luf mae laer aer-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur gar uqdzan aqjeq la aernar haeq teu mae. Yawsaw jeq dofdamq-eu Miqyaer-anr aqdui gharduq guiqlanq shar-eu. Teumirnae Yeqsur-euq gar teu aqdui-euq gar pyeufle-aq. Teumirnae Yeqsur-aq pirma pyeuf-eu lof-aer aqyawf aqdui-anr, aqdui paeqzaq-eu yawqha nymrjir-euq pirma, yawqha tsawrjeuq-eu pirma, hawr-eu yawqha tsawrhaqzaq-euq danzar pirma yageuf-aq, guiqlanq shar caw naeq-eu arlawq. Ok, nyiq, Kalizaq armur gar mr-eu gar toeqmaeq-eu arbar mae. Dofsaw-eu lawrduq heu-aq, Kalizaq armur Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr uqduq tanq-eu gar mr-eu arbar pyeuf-eu mae. De khoerjeq teumirnae, jawrnan ngae yawqjawr navluf Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq bijav. Arlawq, aqyawf-anr ciqpoeq ciqgawr aqyawf-anr jaceuq-eu. Teumirnae dawqcar car-eu teu, aerma aqduimaf arhu arnan-anr ciqcaev nar, cifmyaef saef-awr lawr-eu, mawrner saef-awr lawr-eu, khoer danzar mrluf le de. Teumirnae maqngeur nar aqgeu jeq geuf le. Car-awr nae jaceuq-eu laf, maqngeur nar cifmyaef saef-aer nar lawr-eu laf. Arcuiv awqdzaeq ngeur dur arlawq. Teumirnae khoerjeq car-awr nae jaceuq-eu gar ghaqdoer maqya doer nga, nymrgawq maqya gawq nga, ya laejae nga. Aqmeq. Nuima keuv-anr nae haeqba nuima saflar-anr nae dovlar-awr nae arlawq, nar khoerjeq guiqlanq shar-eu jir bimyaq lar-awq. Arlawq, khoerjeq ngar narhaq haw le, khoerjeq guiqlanq shar-eu teu jawrnan ngae, 10 laf-anr nae 12 laf-anr keuv shar-eu armyav navtiq maqdir shar-eu jeq nga aernar, tiq ghaq aernaeq laf 3 navtiq shar-eu jeq nga saq 3 navtiq laer. Arlawq, nar guiqlanq shar-eu laer davler-eu maqdir-aq 3 navtiq taef-aer maqngeur lawr arlawq. Teumyav maqtser arcuiv เปอร์เซ็นต์ bi davler nmr ghaq-eu jeq nya arlawq. Teumirnae guiqlanq shar caw-eu guiqlanq shar dan-eu, tiq ghaq aer-eu siq dawqcar car kar guiqlanq shar-eu teu-aq sanqtif tif ler nya laer. Nawr myav tov lanr ngaeq teu sanqtif tif lar paq ngaeq nya nawr teu-aq. Guiqlanq shar gar sanqtif taq tif, aqmeq. Miqyaer nae ngaeqcawq-eu teu de. Teumirnae khoerjeq aqduimaf jaceuq-eu gar laqkhaq caer-eu ya dzaw-eu lof-aer, guiqlanq shar-eu laqkhaq caer-eu nuikhanr shir-eu nuima zifdan ni tmqjawv ni ghaelar jeq teu ya dzaw-a, ya dzaq dzaw-a. Tiqghaq nav nar markheu khaq maqdzaq dzaw nar, khaqjawv-aer maqdzaq nanr nya laer-a, dzaq dzaw sher nawr. Yawkaq yawkaq-aer coer-eu coer-eu khawf ghae lar teu arlawq. กาแฟ dawr-eu sher nawr. Yawkaq nga laer yawnoeq beu lar nawr. Arlawq, yawmuiq anr-a yawkuir anr-a, aqmeq. De teumirnae Miqyaer-anr jaceuq-eu guiqlanq shar-eu teu khawf-eu, yawkaq mae laf, arcuiv yawshaq mae laf, aernar maqshaq laer khawf maqaer. Aerkhawf yawshaq khawf yawkaq khawf yawcoer anr-a yawmuiq anr-a, aqmeq. De teumirnae aqduimaf Kalizaq narhaq teu, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar narhaq heu mae, ya mr dzaw-eu jeq pyeuf, mr dzaw-anr nae mrmuiq-eu jeq pyeuf. Teumirnae Kalizaq ya mr-eu jeq pyeuf mae de. Smr, dovshaw-eu lawrduq-eu uqcoer, yaerbof-eu lafkhoer uqcoer-aq, baoq hawr-eu tsaq tsov-awr tsir laef-eu gar aermawf-eu mae. Dovshaw-eu lawrduq-aq, mirtsaq oeq khawr oeq pyawq-anr nae Miqyaer jawr-eu gar le-eu jaceuq-eu uqduq tanq-eu baoq-anr toeqmaeq-eu arbar pyeuf-eu mae. Uqshoe aer maqlawr arlawr khoerjeq dovdamq-eu, khoerjeq yawsaw jeq dovdamq hawqjeq heugar oeqcoer oeqbawq-anr aqyawf coer aqyawf uqcoer pyeuf-eu tsuf-a laer nar teumirnae uqcoer aernar, aqkaq uqcoer nar beu yawpoeq beu arlawr, bawle zale-euq gar toeqmaeq jeq pyeuf nga nar, teubeu pyurshuir paw ghaq anr gar nar uqcoer teu aernar, hae aqkaq dawq-anr khawf tsaqler mir-a. Khoerjeq uqcoer aernar, aqnyoq-eu uqcoer, mawrner uqcoer khoer lawr, yawr cifmyaef-eu uqcoer, uqcoer aernar khoernar ghaqler-eu tanqghaq nya-eu ghaqkhav-eu laer khawf aermawf-a de. Uqcoer yawmanr nar khanqsaer jav-eu laer khawf ni. Teumirnae aqkaq ma uqcoer khawf arcuiv durler mya arlawr. Teumirnae khoer uqcoer, oeqcoer janrtsof taq-eu teu-aq, oeq khawr oeq paw nae-eu lar-eu guiqlanq shardawq-eu lafkhoer baoq anr-a, jaceuq-eu lafkhoer baoq anr-a laer toeqmaeq naeqlaf. Aqmeq. De teu aerma khoerjeq Pawrluv hawr-eu Siqlav lawr kuv anrluf gar Miqyaer-anr jaceuq ngae aqjeq pyeuflar. Kuv-eu dawqpaeq duqpur khawf nyiq nyiq nyae nyae-aer ghae lar-awr nae lar-eu gaqpanq jir-a, smrcav aqgaf tsaev jir-a haesher. Nar yaerbof yawoer lafkhoer khawf ni de Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr arlawq mqtav ghaqkhaer oe-awr nae-euq muirlar-eu tsawrhaq deuq guirmaf-anr deuv ghaq shaw-awr nae aqyawfmaf yawbanq yawlanr, aqyawfmaf yawkaq yawdeuv deuv-aer maqdeuv-ir gar deuv ghaq shaw. Haleluya! De teumirnae khoerjeq aqdui Miqyaer-anr jaceuq ngae, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer aqdui-euq danzar dan-awr nae guirdeuv deuv dan naeqlaf mae. Aqmeq. Hae teumirnae aqdui guiqlanq maqshar nar yawqha yawqha yadeuv mae de, khanqlanr-eu guv-eu noeqshaq-eu nuima lafkhoer guirdeuv deuv. Aerkhawf aqdui guiqlanq shar ngae, Miqyaer aqdui-euq gharduq deuv dan luf mae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu yawsaw jeq dovdamq-eu heu-aq guiqlanq shar nya lar-awq. Miqyaer-anr jaceuq nya lar-awq, guiqlanq shar-awq, Miqyaer-anr jaceuq-awq laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq Miqyaer-euq gar mr-eu gar toeqmaeq-eu mae. Arlawq OK, arsaq saq-ir taf-anr arlawq 12-anr yawshawr jawrduq lawr tiv, heugar povka-anr ciqcaev ngae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu muiqdzaeq byandzaeq-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Nyiq, Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq cawqcawq taf-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Smr, yawshawr saflar ghoe-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae-eu gar ghoejir-eu jawrduq mae. Yawshawr jawrduq lawv-euq lafkhoer-euq yawshaef-aq, nanrma-euq yawshaef maqanr lar nya-eu mirnae, tsirkhmq dofdav duq-anr ciqdav taq-euq tsirkhmq bya-eu gar taef-aer yaghoe-eu mae. Teumirnae khoerjeq yawshawr lawv heu-aq, arlawq, 60 bymr Kalizaq yawshawr lawv heu-aq, povka jawr navmaqtser muiqdzaeq mae. Aqjeq mirnae nar, yawshawr lawv-aq Miqyaer-euq gar mr gar toeqmaeq-a, Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar toeqmaeq-a. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr gaq-eu, Miqyaer-euq dawq dzaq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq, Miqyaer guiqlanq shar-eu, yawshawr saflar-anr ghoe-eu gar toeqmaeq-a. Deuq khoerjeq yawshawr lawv-euq lafkhoer nanrma-euq yawshaef bya anr lar mae laq? Maqbya anr lar. Teumirnae, aqcawq khardaef-eu lof-aer, yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae, mirtsaq-anr ghoe-awr nae, nanrma-anr ghoe-awr nae maqdaef nya. Miqyaer-anr yaghoe-eu nga, yawshawr saflar-anr yaghoe-eu nga, arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr ghoe jir-awr nae daef gar, Miqyaer gar mr gar toeqmaeq-a, arlawq. Guiqlanq shar-eu, jaceuq-eu hawr-eu uqduq tanq-eu gar mrnya dzaeqlarni, dzawgeuf-eu jawrduq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tersar gaqnya-eu jawrduq khawf pyeuf-eu mae. Heulof-aq, 60 bymr Kalizaq jawrduq mae. Haleluya! De, khoerjeq 30 bymr Kalizaq khawf yawmuiq nga. Aerkhawf khoertiv taef-aer taqjawr. 60 bymr Kalizaq pyeuflar-awq. Aqmeq. Nar, tiqtiv parle nar 60 bymr Kalizaq taef-aer maqngeur, 100 bymr Kalizaq pyeuflarni, arlawq, yawshawr lawv-anr taef-aer maqngeur, shawr duidui-anr lawv-anr jawr-eu Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu Kalizaq pyeuflarni aqdui laejae kar-eu, arlawq. Ngaq, heutiv-anr larkeuv tsawrhaq daqyan ha-eu lawv-anr nae hawqjeq-anr jawq-eu lawv-anr larkeuv tsawrhaq mae. Aqdui khoerjeq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tiqghaq navnav daqyan lawv-awr taef-aer lawr, Miqyaer-anr dzoer ngaq lawr, povka deuq nar daqyan lawv nga. Arlawq, ห้องรับแขก แต่ heu lawv-anr larkeuv nar, ห้องครัว ห้องอาหารร่วมโต๊ะ arlawq, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr dzaq-eu, Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu arlawq, aerma, dzaqtaf dawrtaf-eu, khoertiv-anr larkeuv jeq pyeuf nga arlawq. Kov, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq Baqsaqkaq hawr-eu Beqdeqgordeq yawbui-anr bui-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf maqjir-a siq, maeqhu paw parjav siq. Aermawf-aq, artiv yagor lar siq laer arlawq, tiqpov tur naeqlaf-awq arlawq, tur naeq. Shiqgaqraqbaqda. Aqmeq, aqmeq. De, teumirnae aqdui 30 bymr Kalizaq taef-aer maqngeur, 60 bymr Kalizaq artiv gorler kar-eu, artiv gorlar kar-eu, arlawq, povka Kalizaq taef-aer maqngeur, yawshawr lawv-euq Kalizaq, kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya-eu, arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq shar nya-eu, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu, arlawq, daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq peuq-eu, arlawq, 60 bymr Kalizaq nar maeqhu paw, arlawq, 100 bymr Kalizaq-anr khawf yale keuv-a siq, arlawq, kar povlar ngae, shawr duidui lawv-anr tafler nae khawf ya dzaw taef-a de. Aerkhawf ni khoerjeq tiqlawv-anr nae tiqlawv, tiqtiv-anr nae tiqtiv gorler nyani-aq, maqsiq khoerjeq Miqyaer ngaq-anr tiqjeq panmaeq naeqlaf gar dur-a khoerjeq lawr. Nuima nar-awr nuima baw-eu teu hmq, aqdui aqkaq Kalizaq-anr yawkhav-aer lavtsoeq luf nga. 30 bymr Kalizaq pyeuf-eu 60 bymr Kalizaq maqbi pyeufler ni, 60 bymr Kalizaq pyeuf-eu 100 bymr Kalizaq maqbi pyeufler ni lavtsoeq luf nga. Mirnae-euq, daeqnymq myavnuiv nuiv taeq-aer uqduq tanqmoq-anr nae tiqkhaeq jawr ma. Maqsiq nawr, tiqghaq nar-anr nuima nar-awr nuima baw-eu khoer jav nar, byaerdzae yaf, nawq-anr taqbi gheu naq, nawq-anr taqbi lavtsoeq. Aqjeq mirnae aernar, teu baqdanae artiv maqkur ler nya-aer, naef saqdaq-anr jawrduq bif-eu lof-aer, naef saqdaq khaeq-awr khav-eu jeq khawf pyeuf nya nga arlawq. De khoerjeq iqbax pyaeq-awq laer ghaq bif mawf nya. Yawkawr kawr aer ma de, iqbax pyaeq-eu garkawv heu-aq, iqbax pyaeq-eu-aq ngaer-eu gar aer-eu maqngeur-a. Maqngaer-eu khoer, maqngaer khawf pyaeq-awq. Pyaeq-awr nae-euq, nawq nae pyaeq khoerghaq-anr muiq-eu navmaqtser nawq-anr muiq mae. Nawr dzardof maqdzaq nar nawr maqshir-a. Dzardof dzaq nar nawr nuima paer khoerghaq shir-eu maqngeur, nawr ghaq shir ler-a. De, iqbax maqpyaeq-eu teu-aq dzardof dzaq gar dur nga. Dzardof taq dzaq, iqbax maqpyaeq-aer taq ghae. Iqbax pyaeq-eu-aq, mrma laer noeqtsaev-awr, nuitsaev bif-awr yamr nga. Iqbax pyaeq-eu heu-aq, aqcawq-anr iqbax pyaeq ngae, yawqhar yawqha puirpyaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. De, iqbax pyaeq-eu-aq, aqcawq nae mrlaeq-eu jeq-anr hageuf-awr, arlawq, daefma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aermawf-aq, mrnaeq laf-eu aqjox par ghae-eu tiqjeq maqngeur. Ya hageuf coer nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr muir-awr, aqyawf-anr anqdzaq-eu Yurdav ghaq lar ngae, Yurdav-or, nawr yamr jeq mr-ir-awq laer aernaeq-a. Ngaq-anr anqdzaq-ir le laer nar anqdzaq-ir-awq. Teumirnae nawq-anr lavnar-eu ghaq, nawq-anr lavnar-euq yawduq baw nga. Nawr nuima nar mae. Aerkhawf ni-eu, ya hageuf coer nga. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq nuima lavnar nga laer, iqbax pyaeqnaeq laf laer maqshar lar-euq minav-aer iqbax pyaeq-awq. Nawq-anr nuima lavnar laf-eu tsawrhaq ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf, ngar iqbax sharpyaeq ma laer maqaer lar-eu minav iqbax pyaeqnaeq-awq. Paqlaq dawq mar ngar dzaeq forgive laer aernar, for aernar maeqhu laer aermawf, give aernar bif laer, maqshar lar-eu minav-aer bif laer. Teumirnae iqbax maqshar pyaeq lar-eu minav-aer bif-eu tiqjeq pyeuf nga-eu iqbax pyaeq-eu. De, teumirnae nawq-anr navni jav-eu haq iqbax pyaeq-eu heu nga. Khoer iqbax sharpyaeq lar-eu khoer beu aqyawf navni jav nga lawr. Arlawq maqshar pyaeq lar khawf pyaeq-awq. Sharpyaeq lar nar mar dzaeq par pyaeqnaeq taef-a. Aerkhawf maqshar pyaeq lar khawf pyaeq-awq. Nuima-euq lafkhoer nae iqbax pyaeqnaeq-awq. Iqbax pyaeqnaeq-awq. Nawq-euq nuima sarlar taef-a. Nawq-euq mawrdo pyarlar taef-a. Nawr jawrsar dov dzaeqlar taef-a. Iqbax pyaeq-eu-aq, aqyawf-euq yawlaeq-anr iqbax maqpar taq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Dzerdzov maqpar caw ma, aqngeur-iq pyaeqnaeq ma, aqngeur-iq maqpar caw ma, maqpar aer ma, maqpar noeqdoer ma, maqpar paer ma, nuima maqpar baw ma, nuima maqpar nar ma, nuima maqpar cawv ma. Iqbax pyaeq nmr-a laer durlar loflar gar taqdawq. Maqdurlar maqloflar khawf pyaeq ma laer nuitsaev pyeuf-awr noeqtsaev-awr nae iqbax pyaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, iqbax maqpyaeq heu nuima baw-eu, nuima nar-eu, nuima cawv-eu, nuima jav-eu, maqmuiq-eu jeq janrkhof maf-eu, lavtanq lavnar, coeqler deuqler jeq janrnaeq mawf-eu teu, haeq heu nga. Povka-anr nae yawshawr lawf-anr maqbi urler ni gheudov luf-eu, yawshawr lawf-anr nae shawr duidui lawf-anr maqbi urler nyani. Teumirnae iqbax pyaeq-awq. Aqda Miqyaer-eu nawq-anr tanqshar ma haeq heugar nawr siqnya mae. Aqgeu ghaq aqjeq-eu baqdanae aqsurghaq-anr nuima nar nuima baw iqbax maqpyaeq nya-eu jeq jav la. Or, Aqda-or, Sanqpaq Yeqsur ngaq ha-anr iqbax pyaeq mae laer, ngaq ha heunav jawf, heunav doer, heunav ghae gar khawfni pyaeqnaeq laf-eu mae. Ngaq ha-anr iqbax pyaeq-eu Miqyaer-anr guiqlanq noeqmuiq-awr, ngaq ha-anr lavtanq lavnar nuima lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr khawf, iqbax bi pyaeq nya naeqlaf. Iqbax bi pyaeq nya naeqlaf. Iqbax pyaeq ma. Iqnan-aq laer sher. Ngar iqbax pyaeq ma. Ngar nuima baw-eu tsawrhaq-anr, nuima nar-eu tsawrhaq-anr, nuima paer-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq ma. Naef saqdaq-anr jawrduq maqpar bif ma. Iqbax pyaeq-awr nae aqcawq-anr pyaeq-eu navmaqtser, yawqhar yawqha pyaeq-awr, povka-anr nae yawshawr lawf-anr urler-awr, yawshawr lawf-anr nae shawr duidui-eu lawf-anr urler ma. Aqda Miqyaer-or, ngar noeqtsaev-awr nae Ngar ngaq-anr nuima lavnar naeqlaf-eu tsawrhaq heughaq-anr, aqsurghaq-anr lawkhawf nawq nuima lafkhoer Miqyaer-anr aernaeq haw de. Nawr aqsurghaq-anr nuima jav nar, nawr Miqyaer-anr aernaeq-awq. Tsaqtsov-awr nae tsawrmyanr aerdov naeq-aq Miqyaer-anr aqzaqza de, aqcawq-anr gaq gar maqngeur lawr. Nawq nuima lafkhoer khawf aerdov naeq-awq. Tsawrtsaq tsov tsov-aer, aqma laq, aqda laq, aqyuif aqnyir-a laq, cawq-a laq, nymrkaq taf-eu tsawrhaq laq, saqlaq saqma laq, aqsur ghaq tiq ghaq laq, nawq nuima lavnar naeqlaf, nawq nuima lavcawv naeqlaf. Aqyawf ngaq-anr maqmuiq-eu teudeuq janrnaeq laf-awr, ngaq-euq nuima-anr lavnar naeqlaf-eu, lavcawv naeqlaf-eu gar, iqnan ngar iqbax pyaeqnaeq ma. Nuima maqpar baw ma. Nuima maqpar nar ma. Ngar aqyawf-anr nuima maqpar paer, lafpov maqpov khof-aer iqbax pyaeqnaeq ma laer ngar noeqtsaev ma. Nawr ngaq-anr nuima baw-eu smrcav-anr nae puirpyaeq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima nar-eu heu lavsav taq naeqlaf-awr, ngaq-euq nuima lavnar naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq nyani guiqlanq bifnaeq laf-awq. Ghaq bifnaeq laf-awq. Ngar hageuf ma. Ngar jan ma. Nawq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae iqbax pyaeqnaeq ma. Yawqha yawqha khawf iqbax pyaeq-awr, nuima sarlar ma. Mawrdo pyarlar ma. Jawrsar dovlar ma. Laqkhaq caerlar ma. Nawr iqbax pyaeq jeq hageuf-awr, iqbax pyaeqnaeq ma. Ngaq-anr nuima lavnar naeqlaf-eu khoerghaq-anr iqbax pyaeqnaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer-eu, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma haeq heugar, nawq-euq tsawrhaq nuima nar-eu, nuima baw-eu, nuima jav-eu, nuima cawv-eu yawqjeq navluf, nuima paer-eu, nuima bi lavnar-euq ghaq-anr iqbax pyaeqnaeq ma laer aer mirnae, nymq-mr nae danqbae-awr nae nuima bi sarlar-awq, mawrdo bi pyarlar-awq, jawrsar bi dovlar-awq, ghaq yawshuif shuif-eu ghae jeq lanqnaeq-awq, laqkhaq caer-eu yawshuif shuif-eu ghae jeq shaevdaf le-awq, nawq guiqlanq yawdzanr bifnaeq le-awr nae, or Aqda, heupov uqler-eu naeq-aer yawshuif shuif-aer nawq-eu guiqlanq-anr bimawr lawr. Nawr-aq daefluf-eu baoq heu ghawqshaq gaq-eu Miqyaer nga laer parbi siqduq-awr nae nuima tmqjawv ni nuima zifdan ni, nawq-euq gharduq yawdaef daef-eu, nawq-euq gharduq yawshaef bya-eu, nawq-euq poeq-eu tsawrhaq bipyeuf lawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Zawr meuq nga, zawr meuq nga, guiqlanq huiqma de. Saqsaq ma yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Heujeq mrmyawq yanqpar haw de arlawr. Of-ir garmawf ni irkanr yanqpar of keuv-ir lof laer Miqyaer bosav luf aqkar siq-anr parmawr joer ma de arlawr. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav. Sheuqghae-eu pardmq maqanr ni ghae-eu khoerlawr bafpar laflar nya mae de arlawr. Teugar pardmq jav-eu leugar bae mirnan bafkhof naeqlar-eu khoerdeuq baflaf par laf nya mae, bafpar laflar nya mae de.